Kawlgam election tawh kisai USA gam kitelna tua khit ciangin ah Kawlgam nainganyi tawh kisai tu laitak CCCD cih khawng maw, Falam a tuamtuam official lai khol lo ang i theih tantan ci ni na. I theih tantan kikupna. Hiah. Den cia mun lem khat hong zong lai ning ei. Hiah. Tawm vei. Hiah. U Zogam Mungno tawh. Ma kei tawh. Tuni me khia ina ka nih ua. Oi khon. Me va khia khawm ina. Ka me piak teu zong kibang lo. Ka party uh zong kibang lo maw tutung. In. Kawlgam ah zong ka party uh kibang lo. Ci ni e. Ina tua tawh kisai tawmcik khat holimna nei ni ina. A zum koi dan a kikai hi mah dia le mata. Tente. Hong kah ziazia lai vo, hong pai lai vo. Nainganyi kikum ni ei. US kumpi kuan zo ding. Kawlgam ah Falam khuapi, Tedim khuapi, cikciang kiteng ding. Ni bangzah sawt lai ding, Kawlpi cikciang kiteng ding, Kawlgam bang hun a kizo ding. Tu laitakin kua tengin galdo cih khawng maw. Kikum ziahziah ni. Kidelsak thei lo maw? Kidelsak thei pha lo dan hi ve. I mel suak khin thei kei sese mate lamdang. Ti bawl bawl lem hi ve ke mama zai ke ma. Hi phone te pen. A koi dan a. Ni mei den, ni mei den siam ma lo. A lai sai Kim Nu, Kim Neo. Na pung piaksak ing ei. So hai pa maw na pu. Hung ka lawm bel amah Democratic te ei tu kum maw amah. D party. Democratic. Democracy kideih a gamdang kipai hi na. A zawh a zawh loh thupi lo democracy ci lian ei amah bel maw. In kei bel tu kum tip te le overtime te tax hong la lo ding ci cia Donald Trump in tua hong ngah leh. Tip vai tawh vai vai. Company khawng a i bonus te tua vai a overtime te pawl maw. Tax hong la kei leh sum tawm khawng tam zaw deuh dia cia lamen kaih ciang a tu kum. Pu Trump na na pia ing ina. Ka lawmpa bel D te hi in zan, tu zan 12 teh. Ang result hong out ding ven tua teh. Tua dong ngak te ta kul in cin. A pe nai lo, me khe nai lo, US citizen na mu leh suak taktak ina. Na na pia vo in. A tamzaw in zong bel thei sam tek ni na. A tunga a party tawh me i piak leh a nuai a candidate te i tel nawn lo hang phamawh nawn lo. Ma in me khe veve buang ina. I me tang khawng hong kisimsak loh khak ding pen, me suah khak ding pen lauhuai veve maw. Tua le lawm nang D te na piakna hang. Tawm hong gen masa diu leh Pu Mungno. D te maw. He. Bang suan pan di a. A chet bang lah nan di. Ci khat maw. He. Chet thum, chet nga maw, chet nga ci ni a kicing zo di na. D te pen bang hangin me kipia hiam ci le maw. Te pen tuni Democratic Party pia ci ni. Tuni una ya pa pau tawh. Pai khawm. Mede. A phual a zong lut khawm. Register khawm. Tua ciang lai dal khat tek computer pan kipia ei, ID tek tong kipia ei, me pia da zong maw. ID kilak, lei sang dong ei na. Tua khit tak ciang a, lai dal wala ya, receipt hong pia ei na. Tua receipt ya ka vote na, tua maw. Tua lo ke na ta lai ci suan na. Tua. Na sa sa. Ina, receipt hong pia tua receipt pen, apa ma, form hong print na ding te na tua scan mate. Tua te form hong pia ina. Tua te a pa ma lu huat dan a kong a musak lo. Ei a tek. Ka pa lo ka pa ma ding kei lam a ding ina. Aman bel, aman dong ding ciang kong khak wak ina, aman dong manzai kei dong manzai ina. Aman bel Pu Trump mah ci ina. Ding ciang aman Republican te, mate, nang na piang na ang. Te aman ding maw. Ka cia ken bel Democratic piak ai ve. Bang hang ken Democratic piak ai hiam cih ka cih ciangin ah, mihing pen ei i ngaihsutna, i US gam pen democracy gam hi in ah, suakta taka mate. Freedom taka mi nawngkaisak lo ding. Suakta taka lawla sua tui tawh pai khawng, lawla sua songphiat pai khawng a cih pen hi US gam. Kawlgam khawng level ta party sa ni ding in ah, ut leng ut kei leng maw. Cian khai hi pe ding. Ai kei leh tua NLD pe ding bang ai zong ci ana vive hi in ah, Nargis khawng a kipan hi, Kawl kumpi in ei tua kawmkal pan a, a pai hi teng gam suahtakna tung ta hi ciang a. I bang hang in ah ken Democratic pe ding ka hiam, bang hang in Republican Party me pe ding ka hiam cih pen ei mimal i khensatna tung kinga in ah, diakdiak in ah ei Zomite pen mi khat i gen hi lo ding in ah, ei mimal mahmah in ah i hihna a hang, a piangthakte bang hi leh i pianthakna a hang maw. I tel kul e. Tua hi ciang a ken bang hang in ah Democratic me pia ka hiam cih tun tawm hong en nuam ing maw. Nambat khatna, a ciatciat in gen to ni ci la. Khatna, mimal vai ah kei buai lo. Trump ahihna le Harris ahihna tawh ken me a pia le a songpiat hi lo. Maw. In nambat khatna Democratic pen a tawntung a mihing US gam sunga om mihing khempeuh i phattuam nading a na sem den. Mihing khat peuh a ding, ahih kei leh mihaute a ding bek a na sem hi lo. Mipi khempeuh a ding na sem. Tua pen bang hiam cih leh, hih tuna Republican pen a tamzaw pen bang hiam cih leh, hih a yin sin sanin maw, capitalism hi in ah, amau pen hau mahmah. US gam ah 3% khawng pen, population tan 300, tan 50 bang omna 3% khawng pen mihau ahi ve. Ei 97% khawng pen bel ei pen middle class le midawng ahi ve. Tua ciang a mihaute na tuna tax pen amau a million tungsiah income a neih leh tax pen 25% pia ahi ve. Tua pen i mihaute na amau tua piak ding pen na sa uh. Ete bang na na zani ka gen zel lam te kiang a, mihau khat in ah company ngolpi khat nei in ah, tua a company ah employee nasem pen teng khat bang nei ci ni. Tua nasemte pen nai tha 15 ahi zong, 17 ahi zong, 20 ahi zong, amau i pilna tawh kituak 20 le 30 kipia. In a yang tua tungtawn a income a omna pan a amau kumpi tungah tax 25% bang pia lai ci a amau sum kisa mahmah. Tua man mahmah mihau ten pen hi tax piak lo theithei ding pen amau i target pi mah. In tate ei mizawngte a hi ei ci mai ni sushi sem khawng bangte zong tax tam, ei zong sushi kum 10 val bang sem ciang maw. Tua hi ciang tax pen i piak ciang na kisa pian e. Tua hi na a yang tua dan in a mihau khat in a million na billion na khat i kum khat a tax a piak pen a piak zah sum le ei mi mawkmawk ci dia nasem maimai maw. Te mi teng khat i tax i piak pen amau a tam zaw den lai ve. Tua ciang a tax a kipiak man in a kumpi in a budget nei ta. Maw, kumpi in budget nei na, tuna damlohna nei ding i Medicaid te, nunga COVID-19 hong tung, coronavirus maw. Tua bang ciang kumpi te budget tawh hong en ai ve. Tua ciang a food stamp te kumpi budget tawh kine. Tua ciang a US Army khawng, Navy khawng maw. Tua ciang a hi Air Force khawng, police khawng, tua ciang hi kumpi nasepna khempeuh government i a suya wan than khempeuh pen kumpi budget tawh pai. Nung in a COVID-19 lai in a zatui kisutnate khawng ahi zong in a kumpi pan sum kikhakte khawng pen, tua pen kumpi teng piak in a na mihaute, na million nate, na billion nate, Trump bangin I have a lot of money ci den kei ve. Amah i sum pek khat zong mipi ten nek khak lopi. Mihau ten amau sum cikmah hun a pek khat zong mipi tung thopi ngei lo le. Amau pen a cil lua. A sum ngahna uh zong mipite tung mah pan a ngai ve. Zel in maw. Tua hi ciang a tun ngamdang khawng, tua pen bel tax vai maw. Tax vai ci ni in a. Tua hi ciang kei Democratic ka deihna pen kumpi in a budget tampi nei ding. Maw, tun bek America hong bankruptcy om thei. Ta ba tuamtuam khawng om thei, business tuamtuam te om thei, tua bang ciang kumpi te na budget thopi zia lai ve. Ai na. Tua ciang a hi pen kumpi na budget a neih kei a le bangmah kitang thei lo. Tua pen tax vai le budget vai. In i damlohna khawng bang khawng te kumpi in piaksak maw. Mihaute peuhmah in piaksak lo. Amau pen tax pia lo ding in a, a nasemte uh khasum khan ding. Amau nasemte bek in nuamsa in a, a sem, amau kia nasem lote in bang ne tuan ding. Ai na, kumpi in budget nei kei le ei bangci run ding. I lampite, ite khawng kuan sum piaksak, highway te kuan sum piaksak maw. Cih khat i ngaihsut hi, kumpi in budget a neih limlim ding tua hi le mi pen, mihau teng bek tenna US hi lo in a. Mipi tan 300 a tan 50 tenna, tua lak pan 3% khawng bek mihau. Tua teng i ong dasi man khang i ci ong amau i bawl mah hi la, amau i sipuai hi a. Maw, na van man khang ci ong mihaute amau khut sung amau bawl. Bang hang hiam ci le tax a khep ding a ut mana amau business a play hi lai lai ve. Maw, ei pen mipite pen a tong ciah kha. Maw, su phaw phet ciah, phet phaw su ciah a kithuak den. Amau lungkim kei na nang sem kei la ei hong i nek ding om lo zel. A yang a taktak a bel a Republican pen a kipum mudah lua hi tuan lo na. Mihaute a sum uh zong hoih taka hong zang thei ding. Maw, check and balance bawl thei le pen ei mipite a ding a nuam mahmah ding. In a yang a tamzaw pen mizawng tamna le middle class tamna 97% US a mipi ei mana tua hanga hi tax vai tawh kisai mahmah khat a zong Democratic ka deihna khat maw. A nihna naingan chai policy ci ni. Hi ngamdang tawh kisai bang hiam ci le US pen super power. Trump in a American great again. Ai na. US gam pen, US American pen lian kik ding khang kik ding ci. Ken ka cihna American is already great. Ai na. A tawntung in a hat den American kuamah dem lom lo. First den. Aman great again a cih den pen amai business, amai family business le lai ve. In pawlkhat te na amai uk sung in a maw, amai kum 5 uk sung in a, tua nunga bang tembaw khong paisak dada in a, na Kim Jong Un te khong lau liang in a Singapore bang kimuh pih ven maw. Russia te na Ukraine do lo. Ai na, tate hi Democratic Party te na ong det tak ciang in a Russia te na ong do. Tate Hamas te le hi Iran te khong le Hezbollah te khong in Israel ong kap ci ve. Trump i hun sung na kap lo. Ai na, Biden hun sung kap hi ci ve. Okay. Ya, hi tua pen khat a i ngen ding a, naingan chai mu a da maw. Tua le naingan gamdang tawh kisai khat hi thu hi na. Tua bel bang ci dia, a man pen ci lo, ei opinion ngen na maw. Mipite na i khen ta thel hi na. In, US in a, Republican hun lai a, President hun lai na, Vietnam va do ai ve, 10,000 a val si. Ngetna om lo. Ai na. Tu dong ciang Vietnam a, cun, den bet khat zong amau, US in den khat lo. Tua khit ciang na, Bush i pa hun laitak ciang a Saddam Hussein Iraq do. Ngetna om tuan lo. Tua khit ciang Bush hun tak ciang a Afghanistan ah hong hi uh. Kum 20. Kum 20 khit ciang Obama hun ciang kileh kik na. Hong kileh kik tak ciang a, bai a, Biden hun hong kileh kik. Biden hong kileh kik tak ciang a, vanleng kuan a zong leng khe man nai lo, Taliban ten uk mang kik ta. Kum 20. Billion bang a Biden. Ai na. Gamdang peuhmah thau hi thau tang tawh US Army, US gam mi ngalkapte mahmah, Navy a ngalkap mahmah pai a ngal donate pen. Zo bel ngal hatna tha tawh zo sam ven cin. A yang i met nang tam lo. Misi zong tam mahmah. Ai na. Nu le pate a tate tawh a tanu a tapate ngal sung a si tam mahmah. Budget zong tampi tak ve. A yang Biden le tua Biden pen amah pen White House a kum tampi tak president sep lo a sem explain nei mahmah ina. Trump te pawl business te mah ina zan dom a hong kah to pan. No, amau pen business view ina. Biden te pawl pen a tek khiukheu mahmah hang a, a hun khempeuh leitung naingan ji tawh kisai a amau hun pia hi ina. Biden ina Democratic te na Trump dahna, Trump pen zusa ngei a aklui khuang baba tawh kibang a ve, Trump maw. Zusa note pen aklui khuang pen lau mahmah tai kai e. A yang a ngei a ngeu ngeu cia, zawh ngeu a nel dikdek a pai hiat hiat a bok zilzil pen a lauhuai mahmah i lam pen zusa ten thei lo ve. Tua cia Biden pen zawh ngeu a bang ai ve. Na Trump pen aktal a bang ai ve. Tua dia naingan ji ja naingan dei lang maw. Tua in Biden ina tun Israel khong a kha val lo hi lo. Trump a pen, amah pen popular ding hi bambam ding, amah power pi tawh pai ding ina. Wa cina Israel wa Jerusalem banga tantung va suih to giap ai ve. A pawdan en lang ba hi ding mahmah bang e. A yang a kim a pamte i focus bangte um hiam ci a man thei lo. Biden hun ciang pen lawmte pen hi tu tawm a a kina khat lawmte kum tampi tak kinga kap uh. A yang Biden in Israel te tuni dong a panpih lo na, nak panpih lo. Ai na. A rocket kapna hong kap khetsak tua khit na khempeuh zong ei sum le pai tawh zong tu dong ciang Israel i khempeuh pen mipi i leitung bupi na khat na, na khat la a hum tawm a bak hiap de. In hi galvan a bawlsate uh zat nang om lo. Leitung a gal om kei leh hi gam thupite na a galvante uh kitu lawng. A si amau hi US khong Russia te khong a si poi poi pen galvan zuak ai ve. Maw, tua cia tun Ukraine bang pen US kumpi le NATO te tawh kipawl ina galvan sum billion a million million a huhuai ve maw. A sum tanga dollar tawh a pia hi lo ai ve. Galvan hi tenga a kitu lawng ama a thak kilap dei dia le dia tua teng pen palai ah banga ngal huhna pia. Tua teng tawh ngal do sak a Ukraine ngalkapte mah Russia te do. In A thau tang man teng amau tua zah phai cia sum tawh a piak a tuat zia oi ve. Sipuai yi mai ve. Met la met amau sipuai la met ve ve maw. A hu la tang ve ve. I teng a tete gu dong a om a lui teng a thak kiap deih zia deih cia tua teng pen kua lai kisam thei zel. Argentina Ukraine ngal khawng kei na, Palestine ngal khawng, ISIS dan khawng bang khawng kei le US te pen ngal phawng nuam lua. Bang hang cih leh amau sipuai market om lo e. Hi teng a thau tang set zong le thau company te na an ngol di pen. Ai na, i pen marketing ai ve business ve ve maw. Tua ciang a Biden i tun hi bang a Ukraine hong support tak ciang a Putin bang tun a zawm dih deh ve. A zawm dih deh. Bang hiam cih leh Trump a pen bel leitung bek bia kei hing cia ak pa na khuang baba bek hi na. In Trump, Biden a pen, Biden i democratic policy pen hi lama Ukraine support in a Russia phi nei ci ni. Russia pen hua Jackson hun lai pan a sat khap sa hi ve khat ve. Sia ten maw, e ve sat khap sa. Tun hi te amau Russia te khuak ciang ciang amau ngal van nei hi mah hiang lam pan bang ci hi ding. Tun a zawm mahmah ta. North Korea te bang sam kei liak ta. Tun a langkhat ah Sen ngam, Sen ngam dong pen US kumpi na Russia dan in a Taiwan pen kamau kem ding ci ve maw US kumpi na. Tua bang in a Russia kumpi na, hi US kumpi na Sen ngam khawng va phin bawl hi la ngal ning nei le US te pen sipuai yung kei ding ai ve. Tun Russia pen sipuai ket ci tak ki ai ve. Sen te kah ding a bat hang Sen te bat lang a bat theng. Bang hiam cih leh takawng bi takawng ai ve. Nakawng ta, tapuai ta nakawng thui ma ya bu. Maw. Tua ciang a langkhat lam ah Russia pen CGA ya phi nei na a lang ma Sen te pen sipuai ya khak ding ai ve. Tua hi naingan chai policy khawng bang en leng pen hai ngam tat lo. Hi phangphang lo. Ama US pen already power. Tun US i thau i thau, a mi amau i pilna a ngal vante, a vanlengte khawng bang khawng pen nasa lua. Tuate pen Russia kidona zang lo ai. US ngalkapte kha tung leng lo pai lo. A yang amau i thau tang tawh tawm a huh ziau bek tu pen ei ciang a tung ai ve. Tua pen amau i power pen share thei mah. Tua ciang hi naingan chai policy bang a pen bel Trump in hi le pen leitung pen laisa mahmah ding. A yang Biden a pen amah a nu ni tua pai ai ve. Ya. Koi sawm koi le koi kua koi in maw. Tuate naingan yi ci pen tua kisam e. Tuate ka gel leng bek zong democratic pen a thupina. Tuate tua pen China maw naingan tun luta yi mihing tawh kisai le immigrant tawh kisai. Tuna immigrant Trump in a immigrant visa pen nunga ama kha ciang kha kai ve. Na zi na ta sam thei lo ding. Na nu na pa sam thei lo ding. Na unau sam thei lo ding. Am sa teng puak kik ci lai. Puak kik lai ding. Tun ya Mexico pana na khatte bang mihing ngai le lai ve. Ei Christian ci mihing i kil bang ci ve. I deng pana khang khe sang ka high school ka kima ka khe ma to. A tu tampi ka khe khitui naptui to mi khitui naptui to innkuan bang ta. Ei innkuan ngai sun ve. Ei zong pem ta mi ngam mi le am mai bang ma to. Malaysia khong a operasi lu tong kima ciang na kisa mama ve sum tampi tak ve ya Poland to pa ya Malay tung ma. Ong ke puak kik le. Tua lam pana i nei lam teng zuak a kipai ve. Ai na, i lam ang tung zin sate, ci chia sate bang pen am ngam ua ma bang manin lo. A tate ya sangka kim lai kim an kipuak kik. Hi US gam zong pen Trump in to ba hi mo. Ama zong German te mai ve. I gam nei Native America te lo mo. Ai na. I gam a nei pen Native America te, Red India te. Hi teng gam bang refugee mi gam tua pai ve mai ve. Ai na, tua khong theih ding kisam e. Tua ciang a mihing vai tawh kisai na mi bomte bang pen amau sum tawh a lei uh hi mah. Sum tawh lei. In sum hau ai cia sum tawh lei. Na semsak. An vak. Ai na. Nik le puan bel pia an vak. Amau si khit tak ciang na tua bei lel zong hi na. A yang tua sung pan zi le ta nei sa a tate na hon sa le leuleu. A tu na hon sa le lai. Khang bang za maw. Khang bang za hiam khat salin tuni khong a Kentucky khong lu Illinois khong Ohio khong a mi hau pipi farmer i haute eka zat nih nih eka tul tul a neite. Koi a innkuan khat in tua eka tul nidang a hi ong ngam mang tul a kai ve. Kuan sa ta lo liba le cia kuan bawl zo ding. Tua cia hi na mi vomte uh na na sem lo a pai khiang khiang in a food stamp a nek nek uh pen khial lo hi maw. A pu a pa tan kum 200 sung sal na tang ahi. Ana amau khong na sem thara mate. Ganza puk tep maw uba bang ho cun nam val val ang lut kei. Nam sem amang tuan di ma sum bang le an kila kiu dai ve. Ayang amau din mun pan maw amau ni zel ai ve. Ana a pu a pa te hi gama tua taka hi US a tua ding ai ci. Na billion na teng uh a yin sin teng pen mi vomte sila a zat banga khasum pepet lo ai cianga tua teng tua a hau hi lelai. Kate sal suah tang na ong om ina tua a sal teng uh e ka som bek e ka som ni ta di ba khen lo lai na. Pepet lo hi banga suak ta hi yo pong mo kai ve. Tua ciang hi mi vomte i pen hi dana tun lumiu ji khong lei democracy ama Christian ngam khong cia lumiu ji khong om kei da sak le nak om lo mahmah mangkang ten ei khong uya zong lo. Ei sa ei mi vomte pen amau hi phengpheng pian ei cianga disi a khang khe khong cia mi vomte pen tawmcik amau thulak zo deuh. Tua cia ei Asia mi khong hi pem ta tungte khong a dinga pen Mangkangte le ei kikal ah hih mivomte pen Kawl lukhu a bang ahi ve. Nisa hong dalsak, guahzu hong dalsak. Amau si ngam kingking a miuta hi lutan sa tua a ding a maw. Amau hang a naknak thei ve. Tua hi kei le ei khong Mangkangte le pan kai nang sem sak sak sum kha sum pe lo di ve. Tuni dong ciang inn leite en lo. I mawtaw leite en ni. En la sum a lom tawh tua bang a inn direct a kilei zo lo. I khawl a mawng kho kisem thei lo. Ai na. Na sem ni nai khat 16, 17, 20 tawh. Koi a inn teng sum man koi ba lei thei di. Maw mihaute na amau sum tawh inn lam in a bante na amau a tu tawh in a kum 30 pe tang ia. Kum 30 te inn la sia. A met pen teng thum man pen teng sei teng iat tung to. Mihaute sum kholkhol. A yang tua lo a la theipi pia hi lo phamawh tua lo a la i la lei zo tuan lo. Tua ciang a yen sin pen kitai phiat zo tuan lo. A yang ding a ci Democratic te nong na le pen a yen sin te bang ci kai tua hiam ci maw. Amau i tax piak theihna ding amau lam pan i ngah thei kumpi hi thei pen tax ai ve. Tax lo bang tua ana tu la nang sum billion 20 tua tua ya piak ci thei lam lo. A yang a khuan bek tawh kumpi tungah a met kila thei ve. Maw, tua i ciangah tua a met man mah mipi in a nop tuampi. Tua ciangah i mi khempeuh in a i dam lohnate zong innkuan khawng a tun ei mi khawng zong ci mai ni. Tanu tapate kigen thei lo mi bang lo zong kiam maw. Kumpi ten kha khat in a hong huh den. Om nausuak khawng zong tuni zong zong sum piak om lo. Tuate pen Democratic ahi man hi kei, Republican ahi man hi kei. A yang kumpi budget hong pai hi. Tua kumpi budget pen mizawngte ei mi mawkmawk company nasem mihing teng khat i teng 10 i na tax piak le billion na khat i kum khat ah tax a piak pen ei sa ya sa ma tam zaw ai ve. Tua hi cianga hih banga kumpi budget ding a len theih ding senior taka hih banga tapai pai na a len theih ding pen Democratic kumpi bek in a kumpi bek len theih ciah tua hanga hih banga len theih Democratic bek a piak na tua maw. Republican hi zenzen le lamte tek pen an lo ding kumpi in budget nei kei le na sem in khasum tua ya kingah hi na sep kei le tua ya ci tong hi ding. Nang i food stamp te om nawn lo ding. Maw. Tuan nai ngan chai pol dai hi i nunga bang hi leitung a ngam gina lo hi Ethiopia, sorry, Somalia ci khong, Syria ci khong, Palestine ci khong a kipan Kawlgam khong, North Korea ci khong human right a kina khat na deuh ting bang gam 14 khong amau nunga Trump bang in a immigrant visa kha kai ve. Maw. Tate tua i student visa tua tun Kawlgam buai tua kisai a sang khang note ba tam zaw sang na bang pai ve. I borigin mama tampi tak om maw, ya mun saya pa tak om na. In ai teng a la sang la kah tuan nawn lo. Ang la om om uh. Kawlgam la ciah om nawn lo. Tua ta pawl pen Trump hong kah to le hong clean up ding ai ve. Puak kik kha te maw. Sa sai lam. Tua ciang refugee vai ta le vai neng neng pen tampi tak hong na kha te. Trump a business view ama au ding, amau a ding, amau company le amau i mihaute a ding ina hoi mama. Mipi a ding bel tawm vei sung i khasum thawm kha deuh deuh ding cia i bil tawm kipia deuh deuh ding hoih sa. A yang CC in en le hang maw. Mipi khempeuh i a ding ina hoih khin sam lo. Tua i mana ken Democrat tha pia ngei la lungdam le. Ngam khempeuh. Ken tua teng hoih sa maw na gen teng dik. In ei mi ten bel a tam zaw a gen uh. Te amau i muhna, ei mite bel biakna mi cinin maw, Pasian thu ki-um in. A biakna view tawh a en zong pawlkhat om kha in cina. In. Tua le Biden ahi zong, a dite ahi zong, Kamala Harris ahi zong, Trump cinin. Republican lam pan Trump maw. In. Kua piangthak zaw dia le nang muhna, kua kha mi sa zaw na le. Kha mi ding bel kuamah mu keng ina. A vek ina sum mi vive mu. Sipuai vive ma. Sa mi zaw maw. Sa mi he. Zu mi khong tam zaw lo dia. Tham bang lo sum mi lai lo dia. Sum mi tawh vai ve lampa. Hi lai cio. Ci dan hi. I Pasian thu. Tua zani zong ka Facebook ah tawm a ding na Facebook fan zong tampi tak tua tang et sak hak ina. Ina. I US gam pen a tung ina, zulmuam pan a tai to in maw taw. Zulmuam a pen ama Anglican khawng hi na, RC te luanmulna na sa lua maw. In hi teng a suakta taka Pasian biakpiak theihna om lo Martin Luther King te na hat khit tak ciang a hi na. US tak ciang suakta taka biakpiak theihna maw. Om in tua khit teh tun hi i Boring khawng, Gin khawng, Tulsa khawng, Nashville khawng a ei mite bel tun ei lo ama pawlpi om zahzah ma ki om tai ve. Tua sa tam lo lai pawlkhat min kiphawk tam tam lai maw. Tua hi na. Tua US gam hong tun tak ciang a suakta taka Pasian bia thei tua bata khat bek, Anglican bek, ei kei zong Roman Catholic bek, ei zong tua bek bia ding ci dan om nawn lo. Hi teng a suakta taka ina Lai Siangtho bu sim thei, a ut banga hih thei na, hi teng pen amau Pasian hong piak hi cia a pai masa te na mate. Tua tampi tak a yang leitung i cih pen Pasian thu um mahmah tampi tak om hanga, suahtakna Tua amau i freedom tawh mate. Tuate mihingte Pasian thu pen a lunggulh lo zong tampi tak om veve. Tua teng tawh hi bang pai to ci ni maw. Ahi hang ei i theih pak ding a bel Khristian gam khat a dan a i tuat ahi ve maw. Ahi hang a leitung pen hoihna sang in a siatna in a luan mu zaw den. Maw. In. Pai to ve. Tua hi na. Sia tektek ding ve. Sia tektek ding ve. Tua ciang a Jesu kum kik thei pan ding hi na. Bang hiam cih leh hih bang ci dia, bangzah tan Pasian thu tawh a kiphoih si ei zenzen hang a, teng a ka gensa mah bang mihingten amau i right, US gam pen suahtakna thupisak, right thupisak ena, a bata hi bek suakta hi lo, mihingten amau i mahmah i right, amau i bang ci dia suak, ahihna mah, tua pen in nawngkai sau lo nung ci ba thupisak na ngah mah i ciang a, hih gam pen a bang hiam cih leh ding a i cih ding a democratic le huai vai tawh kisai in zong ngen pak le hang, i Christian view pan a pen, i Christian ten pen i thupi ngaihsut mahmah i hi Pasian i deih vet lo pen nu le nupa le pa kitenna khong. I abortion nen khong mah bel a sia lo sia om khol kei maw. In a tua kitenna i na tanu pen nungak ding in a maw. Hong nungak ding in a i US khong bang cio. In na hong pai ding. Boyfriend zong amah pui pian en mat hi lo. Nei ding in a. Ahi hang na hong pai tak ciang a a lawmpa a luppih pa in a na tenpih nuam khol lo ding. Ahi na na awlmawh lo ding. A ban zong nau pen tua pen a suah ding ut lo. Bang tua tua tenpih lo veve pen amah na college kah lai ding cio. In aman a lang lawm ngaih dang zong kithei lai maw. Tua ciang a hih nau pen aman a chi ni a susia nuam lel ding ahi ve. Ahi na tua pen kumpi kham ding lo in a chi ni tungtawn a numei khat in Harris in bang gen hiam cih leh numei khat in amah i pumpi tung aman sung phet pai khua na mi ci ahi ve. Tua pen amah nei maw. I numei khat i body tung pen tung ngen tana nang na u le na thil tang zuak thei nai ve. Tua kumpi na kham thei om lo pi. Nang sum dei a zuak hi ve ci. Ahi na. Tua dan kikham ni ci leng. Pasalte hi numeite khong men Korea men te mite na men na maitang laihte khong e. Kilai thei lo ding ve kumpite. Ahi na phal lo ding e. Hih bana hih right thupisakna gam hi na. Upadi na right thupisak ahi ciang a. Tua pen Pasian thu view tawh i ci le bel senpi lo. In ahi hang hih teng ah Pasian thu um lo zong a dih lo nei. Ahi na. I nasepihte US khong en, US khong tung in a, i na Mangkang khempeuh Pasian thu um ding sawi. Koi ah, no religion, nothing, no, um lo. Kei Christian ing ci le, oh, good, hi lai. Amau ngawlmawh lo. Amau zong Pasian um lo, amau zong na tam lua. Tua ciang a, ei Pasian thu, ei umna tawh, hih gam khat ki-ukna politics pen mate. Kina khat, kikhen khat thei lo. Tua ciang mihing tawh ki-ukna pen, bang tawh ki-uk hiam cih leh a chi khat upadi, constitution om. Tua sungah amendment te simsuk lehang mi khempeuh kibang maw, suahtakna kibang. Biakna tawh kisai pen nang i nut leh bia thei. Nut kei, nut leh zong um thei, nut kei leh zong bangmah Pasian a zong nei lo deuh. No religion maw. Ahi na. Tua hi ciangah suahtakna usapi. Tua ciang bata yi tawh, bata tama hi leh pen tua nut leh nang nut leh ua pen hi. Ahi hang a thupi penpen ah Khristian te pen nambat Khristian ahih leh lungduai ding. Maw, mi mawhna maisak ding. Leitung uk sawm kawl seh lo lel ding. Ei uk ding pen vantung gam. Ahi na. Tua ciang na pang langkhat kibel leh na pang langkhat thuak ding. Mi gensiat ding hi lo. Tuate hoih lo ci gensiat ding lo. Ei sep ding pen thu ngetsak ding. Mawhna maisak ding. Ahi na, lungduai tua pen Khristian ahi ve. Khristian hi mi a taka ma biakinn ah mate, a lian pen ut den. Kipawlna community sungah a lian pen ut den. Kumpi nangawn ut lai lehang i bata yi pen bang hi mawk hiam? I a pen vantung gam ahi, vantung gam ahi i lametna maw. I leitung hi lo ahi ve. Topa Jesu na lamdang khempeuh misi nangawn thosak thei. Ahi na. Aman leitung ukna a deih hi leh tua Roma ngal ka tang sian ci lo si leh ahi ve. Pasian hi ven. Ahi na. Aman tua hi lo. Tua ciang bata Jesu dawng tawh naingan yi kian thei lo. Maw. Na selsak ye a bo guai. Na selsak ye lai bo den ciang. ZRA vai khawng maw. PDF Zoland vai khawng pai lai ding e. Na selsak ye a bo tawm vei. Hi mai in kei zong nidang a Democratic te vive hi me ka piak. Biden zong me ka piak maw. A hang tua hi. Hi na kei a bel a tampi zong thu khat hi na. Naingan cia i mu a dah maw. Tua dite a hoih. Bang hiam cih leh Kawlgam bang pen Hillary Clinton hong pai, Obama hong pai. Maw. Trump in bel Burma cih zong a lawh lam zang i nai lo kai ve. Thei lo man. Kawlgam thei kha lo. Burma zong a lu khop i a khala tel zong. Tua dan pian a zi ni khawng maw. In. Tua hang a Kawlgam mahmah zong dite bek in hong kin cih lam kei muhna maw. In tuate, refugee. In immigrant i cih takte a u tawh bem tawh i bek a kibang hi lel in a. Ei hong khual pen tam hong sam pen bel nuam pen dite mah hi lel a ci hing kei bang maw. Tua Welcome Corps i cih khawng zong dite pawt ai ve. Tham in a mangah zong man di kei ven maw. Phiat mang dei tu hong kah leh. In tua lamsang deih mipite tampi deihsak kai cia kei bang tua Biden ka piak ngiat hi na. Tun Biden la om nawn loin, numeinu la deih muang tak lo. In Masala nam lo maw, Kunpawng nam. Hi fe fo sa pong ve maw. A bang hiam a Kunpawng, Kunpawng maw khat, Sada maw khat hai lo na kilawm zam dah fe fo maw. In tua hanga tutung Trump a pia hi ngina. Sini in biakna vai leuleu bel kei zong kei muh dan. Pasian le mimal kisaisai maw. Gentehna in bang hiam cih leh tun hia khawng a zu kizuak zihziah ve. Kilei thei ve. Mi khempeuh lei thei, en zong va lei thei, tun dawn thei ve. Ai hang bang en lei lo dawn lo. I upna ai ve. Kuamah hong kham hi lo ai ve. Ai hang Pasian deih lo cian thei cian lei lo lele. Tua dan. Nau phiat khawng kumpiten phiat thei. A ci hang. A phiatte tuk tung a mu ti ziau ve. Pasian zahtak a kilawm a sak ka phiat lo ding. Tua pen mihing suahtakna le Pasian thu limlim pen kuamah kham thei lo. Ei le Pasian kizopna. Ei pianthak ding thupi maw. In bang tawh bang kibang hiam cih leh Mizo gamah zu pen mi i sasak thei hek cianga cina dek taka hong kham uh ina Mizo gam pen khauhsak mahmah man ngetnget uh silngo nangawn man. Kum 2000 kim maw, 99 kim kei Aizawl hong kam la. Dek taka kham uh ina a kham tak uh cianga zu bangbang thum piang lian hiam cih leh zu tam mat cih taka tam man. Tua zu kuante hau semsem. Khatna zung tam man maw a khamna hang maw. Tua khitte zu deih taka kham un man tel cianga zu duhten deih taka dawn zo lo ai cianga bang hong pai hiam cih leh proxy war cih khawng hi. Zatui lam. Zatui lam hong leng khangnote. Manlang zo. Hong leng ina a tawpna zatui bang a neih loh takte tua mawtaw pei set bing pei khawng hukna kawte. Tuate khawng hong hup uh e. Hong hup uh ina ha teng uh tok. Tuate a khe vua a kal vua zatui in kisun ina. Mizo palikte bangin bang gen hiam cih leh, ha, kan ram hi mak patlak kan nei tawh lo a ni maw ci. Bang a cihnopna hiam cih leh zatui kisunsun uh ciah a kheu lang gawl mang, bawk gawp in lam pai thei lo uh e. Tua hanga tanu i neih pia zong i mak ding Mizo gam a om lo pi ci tang hiam lai palikten. Tua zah a sia zaw. In kumpite na kham hang hoih khin tuan lo ka cihnopna maw. A zu kham sangin ah drug zang, drug zang a, a mi a si le a mi poi pen a gam uh siatna pen tam tung zaw. Tam zaw hang. Kham lo zaw dingin ah zu dawn loh nading lamin ah mi sian lam hahkat zaw le. Mi sian lam hahkat di tate. A hi US dan in ah kum ciang tan dingin ah tua tawh control ding. Tua ni tua khawng a pen US gam i cih pen dan a cih, i cih democracy gam i cih mah bang a, a hoih zong om, a hoih lo zong om. Ena, maw ia, mall khat ahi zongin ah grocery store kongtai khat peuh lut ding, datsi sai khat peuh lut le za kizuak. Zu om. Mangkhai ni kizuak. Mangkut bawng kizuak. Mangkut thei lo na ding. Bia namkim om. Ei Christian kiu pan ci neng, sada mom khat biakinn hong lut le ki-en gual gual. Vantung om tan pa ding na khat a mu. Ena, bia dawn khat om le zu dawn khat om le tua ten zu dawn dawn, tua ten bia dawn dawn ci. Ahi hang, hih teng khempeuh pen, hih leitung pen Pasian bawlsa ahi hang, Satan i luahna khat. Ahi na. Tua hi ciangah a hoih om, a hoih lo om. Ahi hang tuate tungah a kibanga Pasian i ni pen tang ahi ve. Pasian i na om. Ei Christian a cite in beng a cih bang mi sia sak ding bek kisam. Tun hi zual suak taktak a, a hoih lo om le zong tua pen tun bang Kentucky bang ganza free tai na. Free ta. Tennessee pen free masa maw. Tun hi tengah, tun Oklahoma, Tulsa khawng bang ei mite a tam lo pen ganza na sem bi veve. Pak lo ci no maw. Ganza lo mi ve hi na. A cing nia tu maw. Vietnam te ei mi pen boss tam khol lo zo. Vietnam ten lim cin tua sungah mah. Nisim a nupi teng bang ganza te lo dan na sem uh. Lungnuam mahmah lai hi ve. Pen nui ding ve. Ci na na khempeuh pen amah kumpi na khon mi tawh kituak a na khat pen khonpihna om ina. Ahi hanga tua suak kan tat chat om ci ni maw. Bia bang hi le kum tua za tung sia bekin dan za zong tua za lei thei. A kan tat a kum 18 a cin khat pen tua masiah pen kumpi nong control, nu le pa nong control thei maw. Ahi hang 18 a cin khat tak cianga hi pen US mipilte na banga ciam thei hiam cih leh sia le pa khentel thei ta. A siat le zong ama thu nu le pa in sai lo. Hi na. Tua cianga tua ciang kan tat tua masiahte pen bel bangmah khentel thei nai lo hi ci tawh amau upadi tawh piah ta. Tua tungsiah pen nu le na tawh lam ni vei khong sik tu gil thum khong khuma meh thuk khuma bia thil tuan dong nang thu hi lai. Hi lai. Hi lai lo nang thu i kham lo. In lawmte khat bang lian bang kum hiam khat a min bel ngen kei ni na. Khualum luai cianga a phone suai na khong a khih. Ziang ni le thawl kai lai pa ma Best Buy pa la ka la bo le kan pe ye. Kolik ten man ma so a zu la do nai lo a man a thawl a tawi pe kai ciam maw. Bang case hiam nong mat sawm. Ma bo la siam hi ciam maw lo pa. In a kam tang ding tang thong pa na. Lo min hi zu ken motor la ni lo khe to pa ya le to hi ko lu je pon ka so bang case hiam bang lo hiam ci ta ci na te ja kha ki ke. Ci ta na. So a tang na maw. Ci lo da di. Siatna bel he, siatna hoih lo na. Nang tel. Tua hoih lohna khempeuh kumpin khak tan ina. Omsak kei maw le, i Christian i value i manphatna kithei lo ding e. Na upna koi a kian. A sia, Eden huan dan mah, a sia zong om, a pha zong om, tua sungah nang na hoih kiukiau na pen na upna, na Christian hihna. Ana. Bang hiam cih leh, Eden huan a pen nuntak tawntung ma tui zong luang singkung zong om. Ahi hang, Pasian tua citak maw, citak lo maw cih zenna singkung huan lai zah khat om kiukiau sese. A dang lo khat bek om. Tun leitung a tampi tak om ina. Nang i choice ding hi zen ahi. Pasian in ana zang lo. Tua ciangah US gam khawng zong nainganzi ki-uk dan ding kumpi ding khawng pen Christian i ana tawh pai thei tuan lo. Ahi na. Ci bang dan hi. Tua dan diudiau teng hi hi na. Kei bel Republican Trump tapiakna a hang ci ni tu kum. Ngan diau le zan nang e. Kei ci mawh dang tak. Tal khat a overtime ka sep pen nai 40 bang ahi me. In tua pen overtime ka sep bekbek kal khat a tax hong lak bekbek pen uh overtime tungah kal khat a dollar 500 bang ahi me. A tax bekbek maw. Tua cia lawm pan tuang la kei ning ci mawk ahi ciang a. Tua hi leh tua dollar 500 ken kal khat a sep mawk leng mi sen kisem zo lo maw. Innkuante kivak zo di lo maw. Kum ni le le. Pidawta khawng inn kang ci mawk ta huh thei. Ei kihuh thei, hei, zeda le khawng kisupport thei. Lo mu kum te khawng ya, i buk man kihak thei ciau. Ei, u long kido khe thei. Hi lai le. Tua hin, kal khat a tua za hi mawk le kum khat a tampi tak hong tung ina. Kum 4 sung le, kum 4 khe tei de nong ke pe nong lo le ling e. A nih kah tua hi ziau maw kei a pen. Tua le na gen dan pen tua tun Black Friday tung ding ina, Thanksgiving tung ina van pen discount ven maw. Sam's Club khawng ah TV khat khawng va lei. Tawm bawlung pawi khawng tate va lei ina, tate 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 return. Ci la kha lo dia. Tua hi lo. Kum 4 sung hoih taka, kum 4 sung hoih taka tua overtime sung ah i sum piak teng. Khua khawng ah inn i lam kei ding maw. I saving hoih koih kei diam maw. Tua dan. Ye, kei a. Tua dan pen sum tam, sum a pak ding ina, a lem a le, wa, sado khup te pong huk, a thak sisat puak ding. Drone te puak ding ina lo. Motor lam am zai te maw. Drone mi ve kizang le. Drone te. Drone mi ve bom sa lo ding ina. Sado khup maw puak na nga ngai sun hi lam pa tua nga Republican. Tam tak na kisem lo ding ci. Tua hin, i mite bel na cih takin ah, hong lut dong kiam pah khan cin maw, in khual mahmah hangin ah. Ci dan hi na tuni, ka mekhiat kawm uh ah, ka kimuh uh teng le thu tawm khat hong kikum kawm banah, ei mite na i deih, i theih ding le i tel ding zong tampi tak i kideihsak om. Naingan hi khawng pen leitung thu hi, ina vangam a ding hi lo. Tuate, mihing i cih pen, ko khua papi khat ina, mihing khat lungsim khat ci le lai. Tua hin kibang ci bang thei lo maw. In, i Zomi sungah zong naingan hi ta le, i USA naingan hi ta, i support a ke i deih kibang lo ding. Ahi hang, tua pen i deih a kibang lo hi na, a mi pen kimudah lo ding mata. In, ngan khawng peuh kibawl gawpgawp sakin kiko gawpgawp in online khawngah cih dan a hoih lo te pawl pen tampi tak i pelh thei ding le i kibat lo hang kithuah thei ding, kiho thei ding maw. In, en i support ai ke i gup peuhpeuh pen hoih taka, citak taka panpih ding, gum ding a tawp dong maw. Ahi zongin ah ei sum a pai tampipi khak ding. Ei a support khat le khat pen kimudah peuh kilai lo ding e, peuh kisisan suah lo ding maw. In, a hoihna, a hoih lohna, i deihna, i deih lohna pen hoih taka kikum ding, kigen ding, a kul lo debate ding, kisel ding e, kiko gawp lo ding maw. Cih tua deihna tawm. Tuni bang hi leh, ya, Lawm Mung No pen amah D party. Kei pen Republican maw, ka party kibang lo. Mawtaw khat a tuang khawm, kikum. An ne khawm. An ne khawm. Me khe khawm. Kawlgam lam ahi leh, amah PDF Zoland maw, kei ZRA. ZRA na thei na, ZRA. Kei ZRA, amah PDF Zoland. Kibang lo. Ahi hang amah na ma ci taktak sem ding, kente a ka gup ma gum ding. Ahi zongin ah, ka kimuh teh, aman PDF Zoland te i nasep, a hoihna, hoih a sakna, a kisapna hong gen ei ve aman maw. Ken zong, ZRA a kisapna gen. Kikum. Cih bang dan. Kawlgam lam pan a makaite zong supporter te zong in ah, i zat theih ding maw. In, i cin theih ding tua zong deihna kawm hi. In ah. Tuna, Kawlgam naingan hi na mah, tawm khat pai ni maw. Hun zong tam ngah nawn lo i cianah Kawlgam naingan zi lam tam tawmcik khat kikum ninah, nong theihsa dan unah kei pen ZRA supporter maw, ZRA mi inah uya um no pen amah PDF Zoland hi inah tawmcik khat official bel hi lo ko a ZRA zong hi tuan lo a Zoland zong hi tuan lo maw. Panpih gum cihna ciang hi inah official hi tuan lo ka gen peuhpeuh uh amau gamtat cih hi lo lel inah tua tawmcik khat muhna dan tawm hong share nung inah na na ngaihsak vo maw. In tua le nang pen um no lam um no ZRA galkap lui mate. Ci ziam ni ZRA galkap lui zong hi inah tuate Zomi bang ite Zogam Army zong om mate om ni. Zogam Army zong vai tuamtuam tawh khawl cin ci lel ni inah Zogam Army zong tavuan ngei hi in tu nung tu lam ciang inah PDF Zoland ah supporter ci ni maw. Ci le hang a tom inah bang cianang PDF Zoland lam support hoihsa ci le tu laitak inah amau PDF Zoland in bang teng ngim bang teng dan nang theihpihna ciang maw. Koi dan hiam ciah tomcik khat a kilawm dan hong gen aw leh nang hoih na sak dan teng maw. Na support kipat theihna bang hanga support huaisa ai zong maw tomcik khat. A tom mahmah deh mate. A sin thei pen ding na ngaihsun dang maw. Kum 48 kum in suahtakna kingah 1962. Uni huan ana teng maw. Tua khit ciang a ka kumpi nguk toto nguk toto nguk toto ina. Sise sise khen. Tua ma zong wa banga utana yi khen khong ma. 37 July ma mi nai ci khong tampi tak sana mawte nei toto Kawlgam kikhel ding ut. Tua lungsa cu khong te pawh nuam lo maw. Hi toto hi to sise sise yi khen khit tate a nam le to su yo to. 2009 nai mahmah ta maw. Ama a kate ama wa na len toto ina Kawlgam pen naingan zi om lo. Naingan zi peuh mah tawh sabuai tunga naingan zi kikop hiathiat le sabuai tunga phis naingan zi ci pen sabuai tawh kiphis hiat nai ve. Kawlgam ah naingan zi om lo si ci bek a. Bang bang hiam ciah thau i thau tang tawh na khempeuh phis hiat nuam uh. A yang tua lo buang amau a ku thei ding om lo ina tua lo buang amau a na nei thei dang om lo. Kawlgam kumpi hi a na sin tawh ung uk cip tun ei pen tuate sung pana khangkhia tamzaw. I US khaw khangthakte vai teng pana khangkhia ci ni maw. Amau mai sia pen easy mahmah maw. Ei pen Kawlgam pana paikhia Malaysia khawng tung Thai khawng tung ina India khawng tung ina tungte pen i khankhiatna i cianga i maiset pen bel kipai thei lo ci ni maw. Tua khat bang hiam cih leh Kawl kumpi na na khempeuh bang hiam cih leh Tadensa ci mong ai zong bang ai zong Kawl tia maw. Tua ciangin TV ciang ema zong min tan ciang MRTV amau a radio zong amau tong rong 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 na. Amau a amau a baw vive. Ina a taktak a pen amau ong valtum ai valtum policy tong val ai ve. Valtum policy. Tua uk cip suak ding kum tawn kha tawn lo a tawn tunga amau empire tawh ana sin tang uk ding. Amau i ta teng generation teng pen ngamdang sang kah ding. Pil ding tua teng ina mipil misiam hon khat amau suban mui thei tua teng in mipi teng uk cip ding. Tua pen a kisap a le bangci dia nu le tai me lua ya le cia heng kha di bangci a tang kha tui zong om di a kisam te sam lo te bang noi zong a khum zong pe ding. A khum nei te ding a khum cina amau thumang te a khum pe ding amau thumang te tang kha tui hop ding ci amau i plan. A yang tua tawh kum 60 val bang poi tak ciang a nupi nu na kum 5 khawng uk pak NLD ten tua zong democracy a man hi lo lai maw. A sit a man hi lo lai ci ni. Tutna khek pak maw. Tutna khek pak ina tua pen democracy 10 lak pan bang hi le khat khawng a kiciam pan ai ve. Tua pen mipi nuam kisa mahmah. Ai na bang ci le tua dang om ngei lo i ciam maw. Te se yen tai la om lo. Gei khawng a khawlkhawl la om nawn lo. Ai na in tampi tak nuam kisa tate tawm ceng phuan piu zaw deuh ina mei kha khawng tua kan tung lampi khawng kibawl in. Tua pen kum 5 sung pen nuam kisa mahmah. Tua pen democracy seh 10 pana 1% khawng zong hi nai lo lai. Kon mua se lo se khat zong hi lo lai. Tua kawmkal ah a nopna ciam kha mat hi ve. A zan zan nupi nu na kum 5 uk lo dingin menong lai a ngalkap uk suak leng kuama zong a tang lo ding hi ve. Maw, nupi nu ciamsak sese tia limna thei tai cianga, tua menong lai a nang teng kik tak ciang mipite a diakdiak a khangthak hi generation te maw. Sang naupangte tua dana a nu ni tawh sanda pia tawh Zangkung khawng a ni theihsa bang Kawlpi khawng a kinga lo amau thau thau tawh tak cianga tua pana hi nu i u tawh lan ding kipan maw. In mipi ni deih pen bang hiam cih leh hih ngalkap kumpi ki-ukna, ngalkap ki-ukna, sit ana sin ki-ukna lun dim mipi deih lo. Maw. Tua ciang hih sit ana sin pen i dokhiat loh phamawh. Khat veivei ei a tui khawh ah bang hiam om ci hiam cih leh kum 60 val bang uk ci ka cia. Hihte kum 60 val bang amau lenet en a, lu en a, vanleng, tembaw, ci zili, lenet gudawng, sum le pai, Namnong tawh kizop lai amau a nik dimdem. I zawh ding baih ding hiam ci. I kipat tung kha i Zo Thau khawng tawh kipat ina dubi ne tawh lai hi sa khe le. Hei da. Banga a por tham pan en leng pen bel nuihza huai a. Hei na, a yang Pasian ina thuman deih ei cianga tuna um aw lo pipi khuapi bang 90 le bang za ei khat ciang kila ta maw, vanleng kuan khawng maw. Kila zo ta. A cinopna a khaite hatna zong mipi hatna mah. Mipi hi နိုင်ငံကြီး ပြောင်းလဲမှု ရေရှည်ကြောင့် great မှု khat hang ahi ciang a tungto hi na. Bang hang ina a Zoland sese hi masa lo kei a pen. Maw, တော်လှန်ရေး hi စစ်အာဏာရှင် SAC a do limlim pen nambat khat ka support ai. Maw, nihna ah PDA zong kei tuni dong ciang ka huh zawh loh hang ken ngen sa lo. Maw, ZRA ahi zong, ZRA ahi zong, ZCD, bang a CDF Tonzang ahi zong, kua, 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 CC tua taka CNF te bang ahi zong, amau ngamta siate tua thu tuam khat maw. SAC a do limlim ahi na la ken support. Maw, ZRA pen kei ka sep na sa, ka ompih, ka lawm, ka tua tak mah ka lawm teng mah maw. Bang hang ina ka ompih ka lawm ka ngualte ken tuni dong ciang support lo kei, tun bang hang support lo kei hiam, a hang pen Zo ei sa unit i pai to lai Kawlgam lut ding a kithukim in a pen Kawlgam lut ding a kiphal khiat lo ci pan hi maw. In, i lut nuam. Tun naupai a Kim Tuangte na khan ma sa bang kuma khat a hong lut to khin ina. Ahi hang ngal do ngei lo, tu dong ciang Kawlgam lut thau ta khat zong lon lo. CNF te ni dang a NCA lut. Amau zong ngal do tuan lo. A yang tuan oi, oi to lai ciang amau khi cheng ai. CNF te maw. Khi cheng ina. Hi ciang hat to vat ci ni maw. Ei a pen a khon hi tam mahmah na pen tuan oi to lai kipat tung a zong tampi tak kigenpih maw. In a yang khi cheng thei lo. Maw, ci pan ni. Khi cheng la thei lo ai ciang a. SAC kipawl, kipawl lo thu tuam khat in do lo ai ciang ken support lo. Tua yau lo. Kei a ZRA muda lo. A yang ka min a min ka lawm kei yang tuni dong ciang lawmte ciang kiho. A yang SAC do lo ai ciang ken support lo. Tate Zoland ka support na a dang hi lo na. Zomi kampau sung pan ina. Tun Chin pi ne zong ya Khalkha. Ya Hakha CDF om, Thantlang CDF om ina. Tate Falam te zong om to kei ciang. Kua Senthang khong zong om maw, ama Matupi lam zong ya Menden khong zong om koikoi. Tua te zong tha pe mah. A yang ei paupih kibatpih. Mate. Zomi, Zogam pana khang kei pau kibatpih sung pan ina. I a tung a tua CDM CN tawh, PDA tawh, Zogam Army tawh, tate bang a, Zoland tawh ngal a do khawm khawm ai. Ai na, ai yang ina, a tawptawpna, amau kikal nung lam nung ciang, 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 ciang. Pawlkhat te na, budget mah, yellow dia budget hang a pawlkhat CC zuai am mah. Ina yang tuni dong ciang ina, a ZRA ina, SAC do lo ina, nidang a ngamtatna teng hang a dang teng a kina khat pak bek hi na. A yang, tuni dong ciang hi a Zo mumung lamte, CDF Tonzang ahi zong na PDA ahi zong ina, CN ahi zong Zoland ahi amau le mah kikap nai sam lo ahi ve. Maw. In, maw lai bel, tam cik bang ci dia, san me kitu a, a kikhil kha pak hin maw. In, နိုင်ငံရေး pen, politics i ci pen. Ka sakuat hi na. Tawm i ka sakuat i khel thei leng i le kikapna thu om lo. Hen, i kisak lai teng bel, ei mun taka, nga chan te be, i humpi ngi ci lai sia pen, nga mui te zong, nga lo na nga mui be mate. Bol, bol ten ko, bol in ko gial be, ci tek ding ai be. Tua sa na, hi ngam, ei ngam hi, ci thei leng, ei ngam hi, ci thei leng pen, nuam zia be. Hamsa khol lo be maw. Tua ciang a, tu laitak pen, ei teng kitu pa me na zong khol lo be. Da tua teng te koi koi tak ciang ina. Maw. Nambat khatna en pen. Ei Zomite pen. Bang he, i etpi pen bang hiam cih leh. A thu sang ina. A mi en masa den te ve. I poi mahmah na maw. In, ken zong a thu zong en ing, a mi zong en ing maw. In, a mi zong ken tak ciang ina, Zoland sungah tu laitak ina. Kawlgam sunga makaite bang, kei bang muanhuai sa. Maw, mimal in zong thei kei ciang mah muanhuai sa. Tak ciang, nihna kipawlna i cih pen, ei lam ei takte, hi a gam nang a om support tate bangzah tan sum i nei zong ina, maw. Sum pen vantung pan ina, vuk ken om kei phial zong ina. Kua lamah i ka dawpi, na bangbang le, maw taw. Kikhol thei tuan lo ding a. Tua ciang a, a bik a pi pen a mun a mual a mite thupi ahi ve, i tangval thautawite maw. A lungsim picin dan uh bang ciang နိုင်ငံရေး tui khawng nei a. Ei pen bel support ta hi lel in amau ua tengah te thupi te. Tua nambat khatna PDA te hong thupi mahmah. CN te zong mah zong mong hoi nong ZRA makai te hong thupi mahmah. A yang tua teng lak sang kei mimal i muhna tua teng sang ina Zoland sung a commander te ci ding hiam maw. Khangthak pilna nei tampi takin join ina. Hi mah pilna nei om kei leh တော်လှန်ရေး kiom lo. Pilna nei tampi takin ei aw i minam a ding i gam a i sit a na sin kumpi pen do loh phamawh mahamei kim le pam tawh. Tun Zoland pen kim le pam tawh kuamah tawh kido ngei lo ve, kuamah tawh kinawngkhai ngei lo ve. Aw mahamei ciang. Ina aw CC tawh kipawlna zong pen CB tawh kipawlna zong pen CC te i Chinland Council te i pai hiam an sa lo. Mate thuman dei ciang a thuman mah kipawlpih ina. A yang a CC te tawh nga le sa ina kikap pah kido pah ci tuan lo ve. Na maw, naingan ji ci pen naingan ji na i play thei ding kisam e. Tua hanga ei Zomi, ei Zopau, i Zogam a ding ina a mendat te khawng zong Zomi mah hi, Zosuan mah hi maw. Aina Halkha Falam Zosuan mah hi. In a tua teng sung pan ina ei tawh direct a kibang Zoland te pen ka support na bang hiam cih leh ken a mi di ta leh a thu pai zia ta leh a pai zia uh pen step by step pai zia mansa. Ma, ZRA pen support na bang SAC do ding a kap ding lo ci nai khang statement pan zong SAC hoihna hoih lohna bel ken khanai lai sam lo i ciam maw. In tua hanga i ka support nop hang support thei nai lo dan kai ve. A mudah hi lo ma. Support nai lo phot. Support nai lo phot. A policy khawng khel hen la, hong piang thak hen la minam sung a maw. In ngam le minam i teng ci nuam koi sang ei ci khawng u zon in man om te le a nuam ding dan ai ve. Tua na nau teng i nek ding teng kuang teng suih khe thak zel ei ciam maw. Vai sai ni da. Tua cianga tate khat a om lai. Lamdang a om supporter te i kikhaih dan ngen na. Pawlkhat pen popular nuam bek te ve. Min deih. Kei lai hua tawh kizom ing ina. Tua kei tungah ai kei lai kingah lo ci ta pawl e. In tua ZRA pen a taktak a a khantoh Kawlgam a Eastern te ka gen nai zaw. A khantoh zah ding a khantoh lohna a hang pen supporter te gidat loh man a hi na pakhat. Nihna i supporter tengin pen ZRA te pen amau a tongchak han hi. Ma ZRA min puaina hi lama ten pen mun kitu tu uibu kitu a. Tena uibu te a ZRA te pen a langkhat cin okay. Amau di hoih ding a cia ci. Okay, okay cin. Hi lama te pen credit le ra buai. Maw kipum khat thei lo tun phoi ni phoi thum pha. Kipum khat hen la hoih tak hi sesen le. ZRA pen a picing mahmah ding ai pen. Tena tua cianga a dika pen SAC do sung pan ina Zosuan sung pan Zoland a pia. A dangte pen mudah keng. SAC ZRA zong SAC hong do ni hun hun ciangin support ding a masa pen pai kha ni. Tua ni khen thei zo e. SAC do le do lo. Tua ciang a na sin deih lo. Tua lo. Tua zong lampi ngaihsut huai mahmah khat maw. In Kawlgam naingan hi pen amah pawlkhat ten a comment khawng a zong mu veng ina no thei lo hong ci mawkmawk ding ina amah tua Min Aung Hlaing ana teng cianga i heh pen i heh mah hi ina a kiheh tek hi ina. Ai hanga ko ZRA lamte i ngaihsutna bang hiam cih leh Lai Siangtho sunga Goliath bel David in zo sam ve na ai hang i heh mana i pa mai zawh loh ding pi mi hatpi khat va tum bak leng ei na lo diam ci khat. Tua ngaihsutna a langlam pan maw. Tua khat hong om. In naingan hi Kawlgam naingan hi tawh kisai bel 88 kum bel lap keng tan langkai ngina sang kum khat kikhak maw. In kibuai mahmah cih ciang kithei in kei kihel khakna ciangah hileh suai ua yawng tawlan yi maw. Tua khawng a lim kilim hel mahmah ing ina Malaysia khawng a zong in tal bialsan tawh tal gaka Russia tanyum Sente tanyum cih khawng Kawlgam tanyum cih khawng a busim a awk kei naingan hi ko sang kua naingan hi tama zok kei sang kua om diam a ci lia. Tua dana a Kawlgam Kawlte a na do hin Malaysia khawng a ko sanda piat lai bang hileh thau lai hi te nong del pahpah ina. Kawl galkapte han mahmah na hin i man teng lap zaih pahpah oi ve, hong zaih pahpah in. Kawlgam nangawn a tuna dongah a kiciah ngam lo phial lai ve, kei bang maw. Kepna ciang khat na nei ding uh maw. Ci dana a kinak do do a kisem toto a kizo nai lo. Tun zong taksa tawh a i do zawh do hang lungsim tawh nakpi takah a kido. Kawlgam naingan hi pen tua. Dena na gen dana kum 60 val thau tawh ki-uk mah tawh. Tua pen a kidodo tua i deih loh man mah zong gamdang kitai. Khual kizin a kidodo hi na. I Kawlgam naingan hi pen pawlkhat in tu mala ana teng ciang a nungdiak a naingan hi khawng a ngom pansa hi na, na hi lo. Tua mai na mi tampi tak galhang tampi tak in a luang na bei mah tawh a nuntakna na bei. Do cih tak ma a kido. Tu dong a kido hi na a kizo nai lo maw. Hi in. Kei bel ZRA bang hang support ka hiam cih leh minam galkap. Hi Kawlgam naingan yi tawh kisai khol lo maw. I minam galkap, minam khat i teh galkap nei ding. Hong kisap hun om ding. Bang lo khat i tuah le hong dawng dal ding, hong kem ding. I galkap maw. I minam galkap cih tua hi, tua hi pi pen maw kei i ka ZRA ka support na. I minam Zomi teh Zomi galkap. In ZRA a om in a dang tua dang te om nai lo vai cia maw. In tuate ZRA pen tu phi ka support hi lo in ken. Nong om lai tu ka zong support. Kua thum lam, kua thum, kua li, nih khoi diam i hat mahmah lai ci mai ni. Lamka lamah. Tua pek a hun hoih om le zong a lut nuam ci ni. Ina a support to, to tu dong. I minam galkap ai hanga a support ci ni maw tua pen. ZRA ka dinpihna. In tua khit teh Kawlgam vai a dina nang do nai lo cina do nai lo tua pen. I gen om lo ama ni do lo maw galkapte. Tua ki deih taka kikapna om kei maw. Ina om lo mah. Hi ina tua tungtanga bang om hiam cih leh. Ko i ngaihsutna kap tun gentehna bangin a en kap i ve Tedim, Thantlang cih khawng a maw. In tampi tak si khin i ve tun. In tuate inn le lo zong tampi sia khin e maw. In tua pen kizo tuan lo, kizo nai tuan lo ci ni. Tuate a nai penpen a i theih pak dingin a Tonzang pen NUG ci diam, CC ci zaw diam a, a zo a lai ve maw. Tonzang pen democracy a ngah tai ve. A zo i ve. Tua i leh tua bang phattuamna om hiam? Tonzang ban cih dan om hiam? Tonzang a sang a hong pau hiam? Democracy ngah paina vanleng tawh thei ka kilo pah hiam? Maw tua drone khawng tawh mi hawh a hawm ziahziah pah hiam? A khantohna bang hiam? A nopna bang hiam? Tua kimu thei mate. In suksia zaw phial ci ni maw. Pawlkhat minam kideidanna khawng na om dan ni le kilawm. Pawlkhat bang galtai ciah ngam nai lo cih khawng. In a nopsa ten a nopsa kha, a nopsa lo ten nopsa lo mahmah maw. In beng zong kinak cin zaw ci e. I Chin World ten maw, ana. Tua dan in sia zaw ci leng kikhial lo ding. Ina a hang pen bang hiam cih leh en singkung khat pen a bul phuk lo ina a hiang phuk. A hiang phuk i ciah a hiang lo si lian ei ve. A bul kiphuk lo i ciah hing teitei. Tua bang dan hi na tun Tonzang i lak hang i zawh hang bangmah kivaihawm thei tuan lo. Bangmah i menna om lo. In gentehna bangin a ei thu hong kimangin om hileh Kawlgam bang pen PDF ahileh PDF hi lian dingin Lonmiau ne i koi, Lonmiau ne mi koi Kachin gam maw Sian gam maw mun khat pana tua NUG tena PDF hong phuan dingin tua hoih taka training pe dingin tua khit teh Chin pi nia ding hi teng hizah hizah cia hong khen kik ding e. In tua cia tua mun tua dan a tua dan gal do ding cina hoih taka hong makaih hileh pen a bul teng do masa di ve maw. In a bul teng la leng a dawn teng bel siang gen leng, Sagaing tai cih khawng hi Monywa Kawlpi, Mandalay tai Yangon tai cih Naypyidaw khawng galkapte i a bul teng a thuneihna teng la le hang Tedim a galkapte bang nidangin i makte vive lel ve. Koi koi na thang pai bo. Zu dawn khawm ni, tui dawn khawm ni, innkuan khat khat cih dih lel lai ve. Kido kul lo, sih kul lo. Tun a bul zo lo i cia tun Tedim a i mak teng a thei uh cia amau lai na dang hong khia. Cih dan a, ei la si amau la si ci ni. Buaina pen a veng pak lo ci ni maw. I zawh lo ding bel kuaman thei lo maw. Zawh nga pa do ten do maw. In ang paipai ding. In i gen nopna bulpi a bul pana i kipat dan man lo limlim ahih cianga in ei lam pana i zawh hanga a bul zo lo i cianga bangmah Kawlgam pen kilok zo tak lo maw tua khat. Tua i cianga ko i ngaihsutna ah i do nop a ahih leh gentehna in ah Kawl PDF te bang tawh kipawl thei am le va kipawl in a bul lam teng va do ding mata. In ei lam pen siang gen leng gal do nai lo hi leh hang sangte la kikhak lo ding a, mi la tua zah si lo ding a, inn la kang lo ding a. Tun kum 4 bang hi tai ciang a tan 10 kah khat in zong buai ngah khin ding maw. In tan 5 kah khat zong tan 4 hong zo dih ta. Cih bang dan tan 5 kah khat tan 10 hong ta ding. Tua hin mi pil tampi tak kisum, nuntakna tampi tak kisum, inn le lo sum le pai i thau i thau tang man bang tawm nawn lo maw. Tua teng pen set ding. Ina gim mipi gim lo tak le bang ci dia supna baina tawm taka en mi na gualzo le i zong gualzo veve ding. Maw. Mi do bek tawh mi khut tunga gul man nuam ci hi lo. I do nop le i zong a Kawlte va pawl dingin Naypyidaw khawng va do ding maw. Tun gentehna pak nam bu Naga te bang hong dai mahmah ci ni. Kawl PDF te, Zangam a te, TNLA te bangin ko mi pian nangawn hong dosak ding ka hiam kiliang hi ven maw. Kawl ten do khol lo. Ai ciang amau do lo pen Ei teng in ah va sih lawh kei kul lo hi cih lam ahi maw ko a. Do pen do ding mah. Kawlte in a mun thupi teng, galkap mun thupi teng kila tai kido e cih ciang en zong Tedim Tonzang a te bang koi bo na thau ngap bo. Kap ding maw? Kap ding, kikap ding. Hi lel leh i van zong zang zaw ding, zong i supna tawm ding maw taw. I minam sungah zong kilemna om zaw ding cih pen a ko lam pana sanna ahi ve, ngaihsutna maw. ZRA support. He, ZRA lam pana ngaihsutna. Ngaihsutna, hoihsak dan maw. Hoihsak dan. Duh thusam. He, in SAC pen bel i pak ka peuhmah lo, kimudah peuhmah. Kina mudah lo, i lungsim khempeuh tawh a kido. Ahi hang do dan kibang lo ci ni maw. A deih kuamah om lo. In, tua khit teh, bang ahi a, PDF Zoland supporter lam khawng pana a kigen thei den pen bang hiam cih tu dong ZRA le SAC kipawl cih khawng mah. In, Taingen kikap lai pek tu ma kum 2 lai, kum 3 lai pek a ZRA te Keizang ah paisuk hi. Mualtuk galkap len pana lomin pai hi cih khawng mah. Tun, ahi lo lam bel kinaktel di vet mate na tun. Tua danin na kipawl maimai ken thuk lut hi sam le bel. ZRA ten RPG nih bek na pia leh. ZRA sak ten, SAC ten, ZRA te RPG li le nga bek na pia leh bel. A tawp ding maw. Hat sam di ven maw. Kipawl lo cih pen kinaktel lua mate. Ina. In supporter lam panin a zong en, i support pen hoihtak support in, ei naingan hi khan yu ciat. Dena ei nang na nang gen dan, kei kong gen dan a. Hoihtaka ei dinna kipta ding di. Kei bang tun, a do ten do un. Hong kikham zo lo ahih teh do un hong ci kai ve. Hong do un. Ahi hang maw. Hong do un la ahi hang ina mipi hong na sak lo kei un maw. A na lo thei penpen din maw. In, tuate, a tawpna zong ama khan bang ang ngen nuam phial kai ve maw. Bang tan do ding a, bang hun do ding a, bang zah sum ding hiam maw. A hun om lai in zong hong ngaihsun un ci khawng zong maw. Tua pen kei lam pan kei lungsim ci ni. In, supporter lam pana ei dinkipna, ei upna, ei sandan tua dana zong hoihtaka i dinkip theih ding le kipung mawhmawh lo ding e. Gentehna, Zoland tena ZRA te kap hi ci mawhmawh khawng ahi zong. Zoland, ZRA tena galkap tawh kipawl ina Zoland te kap hi ci khawng ahi zong maw. Ahi lo. Ahi lo pen tun kitel mahmah ta maw. Kinaktel mahmah ta i cianga zuau te pawl le a hoih lo te pawl. Ei kilem, minam kilem theih loh nading lam te pawl pen supporter lam pan zong i kidop mahmah ding maw. In, tuate, ka zi in gum ahih teh ken zong gum ing cih pong khawng. Ko khuapihte om ahih teh ken zong gum ing. Ka beihte om a kaihna ahih teh ken zong gum ing cih pong khawng kingah lo e. Maw. Pumgup policy. Pumgup policy kingah lo. In, a din dan, a pai dan, tua dan, ko a tua hi, hi dan ding hi cia, hoihtak i gen theih kul e, naingan hi cih pen. In, tua lo pi a, ka behte, ka khuapihte in gum ahih teh gum ing cih dan pong tawh kingah lo maw, lem lo, tua dan ahih leh pen kilem lohna om e, khat le khat maw. In, tua dan a, in, a tawpna, amah Zomi vive cianga, a Zoland in hong do do in hong zo le zong, tua a Zoland i gam sung teng mah, a ZRA supporter teng mah teng di ve. Maw. A tawpna mun khat a teng khawm ding, a nungta khawm ding, a vaihawm khawm ding i cianga. Tua hi tak cianga in, i ngaihsut dan, a hoih zaw ko a dan hi dan i cia kigen pipi, kigen pipi ding ina, i san thei dinga. Khat le khat i kikup diamdiam ding pen makaite sungah zong kisam sang tu hunte maw. In. Ben tua kikup tam lo ina, ei a tek tangkai ina, tua hanga kitelkhelna le kigensiatna tam maw. In na pen, tun tua, ya, Pa Khawm Pau i a thugen khempeuh bang pen ama sandan a gen ahi ve. Hena, nang sandan, nang i opinion le, no i ZRA na support nop dan uh, ZRA pen hi ci pai hen ci na deih dan. Tua pen nang na gen maw. Mi khat pen i sandan kibang lo thei, kei zong kei sandan, ama sandan kibang, ama le kei bang kibang pen lo. Ahi hanga, a mi a kimudah lo ding, na ma khat na. I dan a pipi le la hun khoi nga cia hui ken khawm ang cianga, kimu zel ding, kiho ding, thu kikum ding. Kinial ding hi lo, thu kikum ding. Ma, tua hi leh, mi khempeuh in pen, mi in khempeuh ei a tak man kisa kha zel ahi ve. A poina. Tua pen, ei hoih i sakna debate maw. Tua pen khat i lak ding khat a lak le, tua tung pan a en ngaihsut theihna tampi tak om in, mipite na khantoh theihna om maw. Tua le ding a, i khat a ka ci ciang mipite i lunglut mahmah khat ahi, kamzaw ina, tua lai hi tamate na. ZRA le SAC pen kipawl, tu nang pen kipawl lo hi ci ve cin maw. Tua le a tam lo kipawl hi ci ve maw. Tua dot nam tu ya cio. Tua le, ken khat hong dong leng tua nang bang ci na phi nuam ding hiam. A nu ken le phi dong lo thei maw. Nu le dong thei. Tun Tonzang a pen, galkap tua kiteng CC teng teng man maw. In ZRA te zong om ahi ve. Ahi na, Tonzang khua sungah ZRA thau tawi om ahi ve. Ai na. Ai a Kawl ngalkapte zong mah yang ba sakhan khat om khawm lo. Ai a pawle thautawi tektek maw, hih pen kumpi thautawi na zara pen tapong ngai ve, minam thautawi ci ni. Bang hang kikap lo. Kipawl bek kipawl lo ci ni maw. Ang bang hang khua khat a om khawm thei a kikap lo hiam? A hang. Ha, dena. A le mu maw, kei bang dan. Kawl pau in na le mu bang ci pial leng zong a kitel pen diam maw. Dena na gen dan a. Ko nong kap lo ding hi maw, hi zong na. Tua ciang. Kikhan te kei uh maw maw. Ko pen kumpi kap ding hi lo. Makai hi lo kai te. Ka mu kem bit ding bek. Idea. Kei makai hi lo kai te. A siang in dong gen thei keng ina na le mu ciang om kha ding maw. A hang ina, sa ta cho su bong bel om lo maw. Om lo ding. Om hi le amah tua board bang a ya border guard ci a. Border guard. Ka ci. Necha song tat. Necha song tat te pawl hi le amah. A vei lamah ZRA lan. A tak lamah Kawlgam lan. Om ding maw. Tua a tak zei na sai e. Tuate meeting zong nei ding uh, gentehna NCS a thok dan, CNA le. Sak lamah ni dang a, Meitei te tawh buai ma, India kumpi le ZRA te support ko lai ve. Ko dau tang i nei za khempeuh ina kisam ding teng i dang a ding, amau simanking tawh pai ding. Tua dan pai ding. Amau a thu khempeuh sik ding, van zong sik ding uh. Tua dan pong uh te hi dan maw. Tua dan a training zong pe ding ci pa. Van a kicing a pe ding, ni dang a Shan gam khawng tua pen kipawl maw, kipawl nasem khawm hi. Tua mun khat a om in kikap lo pen dena na gen dan mah ZRA a kap lo hang nang la support lo ve cin maw. Tua hang kap lo hi lian. Hi ziau. Tua hin mimal vai na nial pi dawng, nial pi dawng khawm a Kawl ngalkap hi lo, thautawi kipawlna khat tawh. Khua khat a om khawm a kikap lo tawh pen bel a kipawl bel, bang ci da. Tabaw tuni mu mah de. Sa lo sa dan om lo. Hei na le mu mah. Na le mu kikap. Kikap siam na. Kikap lo ding. Ka tawh lo lo sei policy kibang lo ei cina, ko zong a tapong hi tuan lo maw. Minam ngalkap hi uh cina tawh dia. Tua khawng zong om khan te maw. Ei na kei a mu nam lo ka te thei ken kikap lo. Tua pen a tam zaw, thautawi khempeuh ina a tam zaw, hi tawlan yi sem khempeuh ZRA pen Kawl kumpi tawh kipawl hi cia a sawtsuaina tua hang ai. Ana tua bawlung suina khawng a wala security khawng tawh mai ciam maw. Ai hang a thautawi tektek ina Kawl ngalkap te tawh kikap lo. Tua pen kikap lo hi le kipawl lo hiam? Ai bel mau dot na maw. Ai hang a thu a bel mipi te a thei dina kei mu na bel. Maw cia na le mu. Na le mu maw khat le khat kitel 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 na. Pen tuamtuam hong ci ni maw. Tua da gen mah bang ina a tua te CGA za ding a na thu le te mai ngai ba tong ta ding leng pen. Bang hun ciang na Kawlgam kizo ding hiam cih khawng pen ngal do pen kuaman. Bang hun ciang ngal do zo ding. Bang hun ciang en lel ding ma zo ding cih khawng kuaman kigen thei lo. Ngal do cih khawng maw. Bawlung puai, bawlung kisuih nai te ya ciang tan ding ina. A tua nai a cin tak ciang a zo lo, la ki, a kisik ki ma le, ana, penalty suih ding. Tua an a zo nai kei le gong ma pa lan ni ci dan om thei lo ngal do maw. Ngal do cih pen tu nai ku nai kum 60 zong kai thei. Kum 100 zong kai thei. Tate kum 10 a zong piak ziau thei. Ena, kigen thei lo. Tua ciang a tu teng tena ding a Tonzang bang, nang i mudan na gen hi, ken kei mudan gen le. Tonzang bang, zo mu mung ten teng ina, tua sang kihong pa hiam, zato kihong pa hiam ci nai maw. Ai hang a, bang hiam ci le, ding a le ci, singkung khat pen, a bul i phuk masiah, mate. Hi, a hiang cia pen sel kik thei zia lai ve. Tun tua, Tonzang khawng kiteng, Matupi khawng kiteng, tua kei ciang tun, Zakhai gam bang a miu tampi tak kiteng, Kachin gam a tampi, Siam miu bang kiteng, Kaya gam a kiteng ci pen. Singkung bang hi leh, a hiang teng, kisat sat, kisat tan tan tai ve. Ai a bul bang kiphuk nai lo ve. Ai na tua tami long lai pen, kiphuk nai lo ve. Ai a hiang teng ong bei, ong bei leh, singkung pen, a teh hang a nung tai ve. Oxygen a hu bei ve. A singteh teng kida a tawpna ciang singkung pen, ong keu ding e. Maw, phuk zong kul lo a hing keu ding e ciang ai. Tua ciang a, a hiang teng ban tak a heu, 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 heu ding. Ina kim a pang pan a heu, heu. Tua ciang a hiang khat tawh kibang, Tonzang a hiang khat tawh kibang hi na. Tua hi bang ci dia, au chau hi tawh kisai, tua tak zo bu mun ama ut dan a uk pen zong, a hoih pen zong hi tuan khol kei man, te maw, kei man ma kei mu na. In, au chau hi sa dit ci khong pen. I gam khat, kikhelna kumpi khat, ei kei zong federal democracy maw khat, au chau hi sa dit pongman khat ong pai tak ciang a, hi dan a hi ding, hi dan hi ding. Tua tak a ngalkapte zong pen, tua hun ciang ina, amau thuneihna om tuan lo, ngalkap kiukna deih lo hi ding mi ciang maw. Tua tak a thautawite zo bu mung ei zong ina, CC te zong, CB te zong ina, AA te zong amau i thuneihna om lo ding, mipi thuneihna mah tawh ong pai ding ai ve. Ai hite pen bel, tawlanzi, sit ana si tawlanzi a phiu ciahte maw, ong pai ding. Tua pen, bang om hiam cih leh, tua, tawlanzi i man tak ciang a, i pitu au chau zi, mate, ong om ding. Tua pitu au chau te budget tawh ding a, US i gen mah bang a. Pitu budget mah thei te a kiran thei ai ve. Tua ni tawlanzi tama te ko yan na sang chau chau ding, amau thau tang man ding ka nei lo pi. Ana, mi vok nung a kap sa dei ve. Okay? Tua lai tak pen tawlanzi kal a. Sit ana sit ong uk kum 60 val lai ve. Tuni kum 4 pan i gen thei mah ding. Kum 60 val lai pi na i sanit dong. A cih ciang tu laitak Kawlgam a mipil misiamte pil kei ci lo kei ve. Ei sanit man lo. Kum 60 val i thuaksa. Tun kum 4 pan. Kum 60 val thuak khin, tun kum 4 pan, tun nauthat tawlan kei le, kipan kei le hang. Ite pen zo kei ni ci tawh kipan kei le hang. Nauthat kum 100 maw, kum 200 maw. Ite ko suam a tun, no me nong lai, tu zing sak mahmah, deng mahmah, sen ngam a, pupu ke pai tai pen. Maw. Tong kile kik le ama bang teng hi Kawlgam zang tun a pai lai dung teng a lawmte mei leng lam lam a i Bangladesh pen lo teng amau ni zang la ding a ve. Hua lam pat kual hi, kual lo lam pat pai ding a. Lai ciang a, tuni nitak i me, tua i me khet pen thupi mahmah khat. Maw. Trump in ngah ding maw, Trump in a ngah le Sente policy hon khan pai khe ding. Harris in a ngah le Sente policy hon khan pai ding. Tun bang hiam cih leh US te, hi Russia pen, tun hi Ukraine tawh a manman hi ta maw. Russia pen power hat nawn lo in a, tua tak pen business tawh hi ta le ngalvan tawh le, a do ngei lo hang Sente power gol pen hi. Tua tak maw, Russia pen a min bek hi, Sente tun a gol pen hi ta. Tua ciang hi Kawlgam thu vai zong hi US hi tuni election vai tawh kisai mahmah, direct in a Kawlgam mah thau hi ta tawh hu lo. Ei ang, sit mi pian pen, dutiya, tatiya ka ba sit, ei zong, a sa nai bial dong ci mai ni maw. Tua khat pen Kawlgam hong pan kipan ding hiam cih bang kei ka mung khol ai ve. Tun ei Kawlgam sungah pen Sen kumpi in a amau tawh nesat dong ahi, Kukan khawng, TNL khawng, Wa khawng pen amau control na nuai hiam ai ve. Ai ang Kachin leuleu pen, amah American te ta hin maw. Kachin khawng, Naga khawng hi a nong miok ne mi Rakhine khawng pen zong control thei tuan lo bang hiam cih leh amau sipuai kuatpi leuleu. Ai cia Kawlgam pen, right wing le left wing. Taklam le veilam maw. Tua nam nih om den na. I Kawlgam pen upmawh sang zong ong Sen kumpi in a amau ngalkapte ong lutsak a leh. Tun Ukraine dona, North Korea mah Kim Jong Un a tel volo ti pen maw. Tua dan a Sen kumpi in a, Kawl SAC te i huh ngetna tawh kisai in a Sen ngalkapte ong lut a. Ai kei le nungun Russia te bang pawlkhat tung a mi maw. Tua dan in a pawpaw tenten amau bang kumpi te sam thei ci ni ma mei te sam thei. Ong sap lian le Kawlgam pen manlang tak a democracy kingah ding. Tua dan hi kiom lian ding. Maw, bang hiam cih leh tua teng a en cik den pen US te hin maw, na khem a kha bap. US pen number one a leitung a maw, na khem en e. Tua ciang a, ei ngal do, ei i thau khawng te i do cawkcawk pen, dong thu tuam khat in a hiang leitung naingan ji pai dan a. Tun, nga te nang, dutiya ka ba sit lai bang. Thawm khawm khawm teng do mang in a, a tawpna Japan te Imphal dong tung cu, Imphal dai poi. Tua, zong zo do lai ci ni maw. Ai tua laitak in a, Nagasaki le Hiroshima pen niu mu bang kikhia ai ve. A phual a kisat dan tai ciang a. I la te bang za ta nam si dan te a khat hang. Tua teng hut ki surrender ta, a ki surrender tai ve. Tua mah bang a, i Kawlgam zong pen ei bangmah nei lo cia ding a kap kumpi a hat mahmah hang. Israel dan a ngal van hoih khawng USA dan khawng a ding a vanleng khat i dial bang thei giau thuai ve. Dial takin maw. Tua ciang a, tua lian a thu ngen ding. Ina, tua lian a ka gen gen maw. I thei zai na bang ci dia. Do lo ding hi lo. Do lo bel piang lo. Do lo ci ding pen hoih lo. Tua pen Pasian thu i ci pen bang ci dia. Lungsim tawh do lel leng, thu pen tawh do lel leng. Tua lungsim tawh do lel zong online pen ana se lo ding, lungsim tawh do ngei ci lo ding. Ka ta do lo do lo ina phin phin ci pen hoih lo maw. Dei lo. Lungsim tawh do ding, lungsim tawh do ding. Ui thau tawh do ding. Online khawng pen zong do do se lo ding. Lo la do ngap ngei lo mate, tua sang ina. Tua sang ina, do lo ding veve, tua, mate, van khawng lei lei sang ina, khuasung a ding khawng ina, khantohna ding khawng bawl lo leng ci bang kei hoih sa kei maw. I do lo veve sang maw. Tua pen nang muhna maw, kei muhna leuleu tena, Japan te i kiukiu maw, Hiroshima, Hiroshima, nuclear a kikhiat dan ina, SAC zo nuam taktak ei leh Naypyidaw khawng, Mawbia a sakhanpi khawng uh. Tua lai ni a do nuam teng hoih tak kipawl in vat zan khat thu lut in do zaw le hang. Tedim khawng a te puan lom zial a ciah ding hi le la. En Tedim khawng a mi gal taitai sak a, mi teng manman a sum gamgam a, mipi cimawhsak lausak a, vokkuang tung liang a kihuh a, gen thei kei a, si le na nga mah tawh, zi le tanu se liang a, gam sungah i om sang, ei mi a ding bangin ah, mipi a ding phattuamna om zaw lo ding hiam zong, tawlanyi pen kizo baih zaw lo ding hiam. A pua pana hong dawk khia teng pen i thahthah sa mah hong pai zel, hong pai zel a, amau zong hong that kik zel a, kisum zaw lo hiam. Tua ci lam hi kei muhna lam maw. A thu bel i duh thusam in maw. Ngaldo pen nidang lai dan a kei tena, Philistine mite le Israel mite kido ding a lang le lang a kito ziahziah in a, thau ngap bang ci in a. Ahi hang a, a tuate kisat mawk le si bang ding e. Ko lam pan ကိုယ်စားလှယ် khat, ko lam pan ကိုယ်စားလှယ် khat ni dang a, Kawlgam a zong bang a, Sente tawh kumpite kikap ven maw, kido ven maw. Tua David le Goliath kido in a, a zo takte khat in zo hi le le. Ci dan khawng in a, nang ci dan tua dan in a, Alexander hun lai dan khawng a mate, a lang le lang in nai a cin lian te kido ding. Ci dan bo dan khawng le kido khat e. Ahi hang, tua Tedim khawng i do lo a, Tonzang khawng, Kawlpi khawng do lo in a, Naypyidaw khawng va do suk ziau leng cih pen bel a thu hi na, ei la mi pong dan a vanleng khawng la nei lo ciang maw, va kan thei ni pek va kap thei ziau lo ve. Tua ciang a i neih bangbang tawh step by step a kido hi lo ve. I thei level Naypyidaw a na men ong lai ta omna tua kuam teng mang belen a second 1 sung a a ki na khat om e, a kivik khat om e. Tua nung e ciang ka phawk mahmah khat om, ong nusia sa ahi Sani Tai, Kawlpi a Sani Tai, Buanlim mi mah maw. Pa kua? Pu Khual Nang maw. Pa Nang Khual Nang maw. Ko zang hi na. Aman pen Zogam lak ding hi den kei ve. Mang lia. Tun Tulsa om, okay, Asian sai nei pa U Singpi maw. U Singpi tawh, kei tawh hi na. Ya, Nanduan Hotel ah. Mang lia maw. In 93, 96 maw. Nga maw khawng hi te. U Zen Lian i gita tum dil maw. Mang lia te ka tua hi na. Tua lai a, Pa Nang Khual Nang in a bang ci phawk mahmah kei ve, tua nang en tawh kibang sa kei ve. Tak, aman bel Assam India kumpi tawh kipawl ding in a, Assam te kiangah huna, India kumpi huna ngen ding in a, Kawlgam pan hi ta leh, Lamka lam pan hi ta leh, Saklam Mizoram lam pan a, kaikhawm galkap 10,000 bang. Kaikhawm India kumpi huna tawh maw. Hi dingin, a yang i uniform laih ziau dingin. Tua amau let ne teng tawh bang tua Iraq te i kuhuih a teng suk ziau dan e. Vek sa pai suk gun khawm ding teng dingin a tua lai ah, bang a, India lan i suang kei zong in a, Zogam lan i suang ziau ding. Jeep tawh, jeep pen tua zah tawh. Da truck a tua zah tawh, thau lawngpi tua zah, tua zah, tua zah. A gen pen minute 5 kai lo e. Teng ziau. Gun khawm teng teng. Sei koi yan bel. Lutai ma, maw mi khempeuh in a, suakta tak in a, dream nei thei, man lua, kikham thei lo, tua bel maw. A yang, let tui cia cia pen, step by step a i pai kul. Tua ciang ei pen, Kayin te dan a, kum 60, kum 70 thau tawi te lo. Kachin te bang amau, sum le pai tawh buai lo, thau tang tawh buai lo, amau set zong nei maw. Tua te khawng zong kei Wa gam ka pai dan a amau set zong nei khin ta in maw. Tua te ei a pen, ei bel, siang en leng. Sei koi yan ta ma hi na, let tui a kong theng pho ding lam pen kithanem mahmah in a zong kicitak zo sak in, naingan zi ta leh, tawh hi ta leh, lumu zi ta leh, sibawi sepna hi ta leh maw. Kicitak zo lo in a, ei zong siang le CNA tawh mateng mayai mah in a, kum 30 mah kicing to ta in a, ZRO, ZRA bang. A yang tuni nong ciang hi ciang i tun lawmlawm pen bel i kisapna tampi tak bang veve maw. Sawm thei maw. In a. Na pen sei ku yen pen, mi khempeuh sei ku kiyen thei in a yang, Naypyidaw va teng ziau ding ci pen Kawlpi nong an nong kiteng zo lo hi in maw. Tua ding mala bai pak lo dan hi. Tate, ata tun, te khawng in a Tantuai khawng, ko Lasu khawng, ko la ma min, te khawng, ko kan teng na pen amau zong, tu tawm a, Saka liang nu yu to lan ji mana thau hong nei hi lo in a. Amau tua, tu ma kum 10 le bangzah lai hiam pek man lawm te na a king to to e. A mi zong tam lo dia amau, Zakhai population lim le zong tan 7 ai dia. Tawm lo dia, Kawlgam ah, man di khaw di maha mai ma. Tan 7 hi le, ei, Chin pi ne pen. Teng 5 pha lo. A neu a si a teng 5 pha lo hi ciang a. A galkap thu zong Chin pi ne a thau tawi limlim teng 10,000. I pha kei dia, pha kei dia. Pha nai lo di, pha nai lo di. Amau pen 50,000 kim a nei dia kituat ci leng. Tun teng thau tawi te teng tan mansa teng 4 bal pha ta. Teng 4 bang hi le. Te ma. A buk ngak nupi teng un a zun hong pek to le pen Chin pi ne a. Tui buk nam bang ei teng pen. Tui pek thei lo a. Ang no tui lak a khiat bang a si mang ding dan le li be. Ci dam na. I makaite zong, i hawmthawhna zong tampi tak om mahmah. In tate amau makaih zong siam lo hiam, bang hiam, kiginkholhna om lo hiam, kum 30 bang pha ta in a. In mite na plan nei to dimdem in a, ei pen plan i neih khol lo ciang a, i bing tua ciang kituak ngawk kha le. Gal do, sawm do lo zong hi le maw. Ei bel. Ya bel, ei mi do lo ding, do om le dal ding. Nam zawh tan nang ding ci policy pha de. Ei na. En, mi na, ngam ngam kaisak hi na, en pen bel, va do, en zong mi va do lo ding, Sia Pau Khai ci dan a. Ko ma, ko a om, hong do ta lo, ngam va do po lo bang pai hiam. Ci khat dan a. Ya pen khan sit om ding hi na. Na khe po pen, mi, kuama, kuama, leitung a um ding, leitung a kuama. Nang dong, nang bek, nang bek ki um ding, kuama um lo ding. Tua hi na, i minam sung a zong namdangte kuama um ding hi lo. Ei le ei kimuan ding. Tua ciang a, ei le ei, mi i hong simmawh lo ding hi uh leh, Ei i thahat ding, i hanciam ding maw. Gal do cih khawng pen latest hatna i do nop le bel tawmtawm sitana tawmtawm, bangci dia operation tawmtawm bawl ding bek hi na. Ahi hang khan an dika pen khansip nei masak ding. Tua tak general te pen ken ka deihsak mahmah lo minthang zong i mil ka khak hi na. Khansip nei ding. Ama khan khansip nei ding. Tua khit ciang luena susawk ding, ledena susawk ding, gal do pen ei thei lai pen ni ciat ding maw. Tua pi na khat lo ding, ena susawk, zeih kha susawk, luena ledena susawk, sum. Gal do cih pen sum ai. Sum i om le kei le bangmah kisam hi lo. Maw. Ukraine te bang billion a billion a bei maw. In sum neite na khe po sum. Galkapte a nek ding, boat man ding, mawza man ding, daipa man ding. Ai na, general sung om lai bang le, lei kiat na na kan lai ven. Sa mina. Tua pan bukaten bori. Sa, lama na si bolik du lai ding. Dam lo te za tong za ha kisam, bon za kisam. Kisam tam lua, nek le dawn maw. Tua i ciang a sum kisam, sum om lo a na piang thei. Gal i do nop le maw. Gal i do nop le, budget i neih kei le na i thei lo. Tua ciang, budget neih theihna ding a en, suang manpha i kingah piang lo, i gul lu khang la kito thei pah lo, heu cial tawh a zuak thei lo om lo. Ena, ina, mi ngam mi lei bang a, i gam leitang le a bu si khamna hi khol lo. Gen thei pen na hi gam dang a om sunsun pen. Te i hong support na pen, ei a ding a, i budget i bek ahi pen. Tua ciang a, hi gam dang a omte zong pen, nei val lam val zong hi tuan sam lo pen maw. In, tua hong support sunsunte, en, a hoih a, i zat theih kei a leh supporter te cih zong pen a lungsim teuh. Tuni i cih a zi te cih te. A khawl ziauziau thei mah. A khawl ziau thei. Tung a zong kei a. Bang a sum zong kei a. In, tua i ciang a, i nasepna khat pen thuman tawh nasep ding kisam. Ma, thuman tawh na i sep kei a leh pen ong mian lo ding, i ong mian lo ding le khawl lo ding. Tua thupi. Ei bang a, biang biang hi leh. Ei tung cih pen, ei lam bek bang ciah kipasal sak in a, pasal ing cia Meitei gun khong khang khong makan leng si lel ding a. Ma, ci dan in pasal ing ci na humpi khong, bompi khong i va to kei hang khen nam lo. Tua dia le. I zong a ko le kei kei lel ding a ma. Zera le te a tua dan nai ve. Humpi va to dan hi a kici phot dan hi. Ina. Tua dan hi ei mi sungah tua san dan maw, tua hi. San dan. Hia, Zoland lamte zong na PDF lamte na. SAC muhna peuhpeuh do ding. A munmun pan maw. Zawh tantan, zawh dong. Ci hi amau a. In. Pawlkhat in bel, ko lam pawl in bel. Zo giat ding hi lai ve. I do nop le, i do nop le, a bul va do ding. Tua i kei le a nawl tenga mipi teng cimawh saksak lo ding. Ci. Tua gel, i thu a kitukalhna bulpi maw. Tua ni hi lel. In, General supporter te na, Kawlpi khong do kul lo, thil maw do masak kul lo. Kul lo. Tua ciah Naypyidaw do nading a, do na gol mahmah tun a vai hong nai tak ai. Ena, tua ta leng do do kham ziau di. A nuclear tang khat, tang khat ziau di. Tua ciang a, Louisville, Kentucky nuclear port, Tulsa nuclear port. Bang ci dia, a tuam tong kai kul di maw. Tulsa lam te ma leng kap na ni, tu khat bei bang. Tulsa pan khat in again. Tua bang a le Tulsa pan a Thantlang bom khiat ding galvan le khat kap khia hi ko. Tulsa pan maw. Ei mi tawh dawi nawn lo hi. Tua de ve Tulsa pan a wa Tonzang CDF Tonzang a kap uh pen Zobu mong a vei lam khai a. Tua khat mu a. I ven tawh mu kei ve maw. Tua da. Gamla kap, a gamla kap ma. Hui khek tawh kap ve tawh maw. Galvan le khong Tulsa pa kikap ziauziau hi. Tua pen mi mau mau lo ina. Numei kipawlna pan kap phei lai ve. Ci lai. In, tua dan hi na, ei mi sungah. In, hanciam tek ding i munmun a maw. Bangbang hi le, khat le khat kimudah lo ding. Kikum ding, kiho ding, kinial ding maw. Bang cia, nang pa meisang, kei pa meisau zaw, ci ding ina, sam khong pa kikaikai lo ding ai maw. Nang pa sang kei pa hat zaw, kei pa sang nang pa hat zaw cin, ti ka tawpna tal cil kinu. Gil kidawt cin tua khit ciang a kikap cih khong pen amah tua tua Kawlgam kila zo lo ding maw zaw. In ei teng mah gim ding. Tua ciang makaite zong supporter te zong lungsim picing nei ni na, kiho thei leng hoih pen maw na khat peuhpeuh ai na. In ina supporter te na i support na khat a kitaktak a. Ei ngam na am te bel ei a ku tai la gal do thei lai lo, ngam so la kuan thei lai lo. Ei pa sawl thei lo om lo, ngal pa do un ci a mate sawl thei om lo, na hi thei pen. Sum tawh na huh ding. Sum tampi pi khak zo leng i nasepna mah zang. Sum i khak zo kei na nasepna. General support te zong hih banga thanemna pen na sum khak uh tawm lua i cianga thau dei zo lo, thau dei lo hi lel. Maw, thau tang nei lo, thau dei lo. Min lo le sawt bia kidang zo lo. Tua cia ngal zo ding lo le general support teng kong ta piang na bua. Sum tampi pi khak uh. Maw, a yang na khakna uh a phual tung maw tung lo maw ci zong sayan sit zel maw. Tua kei le lawm te na, tua ZRA min pen a tung cha khan ding a, no i sum teng ne tum mang ding zong ngi hon zong pawlkhat om ahi ve Zomi suang maw. Tua te pilvang ding ka sam e. Makai pan. AA te nong do nop le CNA tampi tak na lut un a ci dan maw. Tha zong kisam, sum zong kisam ci pak aw. Ina bang bang ai zong a thu bek a support ina, a ciak ciak tam ina sum tawh support tawh bek. Tua, tua. A thu bek ciang sa sum a pia tam zaw hi leng pen pau kul lo bek maw. A thu kong a sipi ngam kei nong kang kalin non lai kong ai mama lun. Pek khat zong i piak loh pen. Biakna zong tua dan mah. A lan khawng tawh sihpih ngam maw. Biakna khawng zong pawlpi sihpih ngam kong in hang sawm a khat lak khe ngei khol lo. Tua dan zong om veve ei mi sungah maw. In, a thu ah zong hi ding, a sum a pai zomna khempeuh tawh i support ding pen thupi mahmah maw. In ah, bangbang ahi zongin ah, makaite zong supporter te zongin ah, hih bangah kiho lim ding, kikum ding, i deihna a hoih zawkna hih dan hi vaw ci-a kihilh ding maw. In tua, Lawm Mung No tawh, U Mung No tawh ka kikupte bang uh na na en leute tu zawh kum 5 khawng teh a man zaw khat hong om ding ve. Ama zong man zaw thei, kia zong man zaw thei. Tu le tua bel gen hak, gal kido lai, kizo nai lo. Tua i gente, tua i gente pen maw. Tu zawh kum 4 kum 5 ciang kithei ding. Tuni vo khiat pen i dang ciang kithei ding ve. Tua kilamdang lian. Pasian sial na ka bang ni tuni pen i vo khiat pen maw. Ci khat hi na in, kei bang, ka tawpna ding hun ah, Kawlgam naingan yi bel, NLD Daw Aung San Suu Kyi in ah aana tawmvei hong tutna hong piak paktak uh teh bang piahtana om hiam cih leh, kumpi khat hong uk ding tak uh teh, na hong sep ding tak uh teh, NLD bekin na hong sem thei lo mawk e. Zum nasep lam hong sem thei lo. Amau sep pen, dena tai khai tai i tamai cih dana, do lam vive na pai ahih cianga, vaihawm ding tak cianga pilna hong kisam. Nasep a tui tawh hong kisap tak cianga, kumpi hong le hong kipei, hong kumpi vaipuak khempeuh hong la ding tak ciang NLD in mun hong la thei nawn lo mawk e. Hong sem zo lo. Hong sep zawh loh tak cianga, galkapte mah tawh, meno SAC te mah tawh hong kiho uh inah, pawlkhat mah laki kai maw, Sui Man a te cih khawng. Tua ciangah a government pen hong kipei thei pan e. In NLD inah mun hong ngah kheta tua bangah amau le amau ding zo lian lo maw. Tua hangah Pi Tek Nu zong galkap tawh kipawl ban nia cia leitung i mawhsakna zong aman tuak e. In ka gen nopna bulpi ah amah, a cih ni ah. A tun i Zopa phengphang zong ei a do pawl in zong kumpi sem thei lian lo kha thei maw. Inah kipawlkhopna zong hong kisapna mun hong om kha thei ding. In tuate, supporter te zong naingan zia i pilvang mahmah ding. Kei muhna lian bangah pen ken tun gentehna ei hih khua bawlung inah ei gel kido kei inah. In nang state va piang vingveng lecin va tai lecin hong lel nai ve. Aina tua hangah i Kawlgam ah i naingan yi tamate Daw Aung San Suu Kyi, Pu Cin Sian Thang, Tayin ta pan maw, Khon Thon uh i cihte a sih dong uh tai het lo in galkap kumpi pen a do ekna uh pen a songpi lo hi cia lahna uh ve. Maw. In ka naingan yi tama hin makaipi khawng hin a tai pahpah cih khawng pen zong kidop huai mahmah, ngaihsut huai mahmah. I tai le a lel hi tai ve. Maw. In lawmte khat ban bang gen hiam te pawlkhat bang delh lo a na tai ci lai. In hong kidelh zong a tai phadawm dai maw, pawlkhat bang delh lo a tai ci lai. Inah cinopna tuhunte Kawlte khawng zong a tuamtuam mi te makaite nautangte do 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 sakin tai tai uh e maw. Tua bang dan khawng la om kha thei. Inah a taktakah i do leh makai zong kuai zong ei khawng bel a gam mi kei tai teh va ciah kei va do thei nawn kei nin mata inn le lo tawh om tai teh. In a gam sung pan lian bangah a do taktakte bel a mun a omte maw. In tai do a dote mah pen tua lai ni tama a seh kai maw ken. Muan uh e sa. In tua bang dan bilbial teng hin cina tuni hong ngai, hong ko tawh unong zang khawm teng lungdam mahmah inah. A tawpna ding inah se wan sa wai khat dong ning maw. A nu le nang dong, nang nu dong lo te. Ai na. Nang i choice maw. Tua le mailam ah nang ZRA supporter khat na hihna tawh tulai tu ciangciang maw. I tuak inah, tulaitak la nung do mahmah zong CC ten ci mai ni. Nung mung CC sai kei la CC ten mate. Tua ti tai bu maw. Amau lam zong sihna manna, i lam zong sihna manna ci ni maw. In hih dan inah pai den hen la hi leh la kihona la om lo ding cio. CC te la kilemna la om tuan lo. A zo mu mu sese a maw CC khit tai cia maw. Tua dan pai den leh, bang ciang mate tua sang en suak zo thei a. Ai kei leh, a dang lampi ah maw. Hih dan pai den leh maw bang ciang kilemna la om lo, kihona la om kei dan a hi tai mu om zel ding mate. Metna supna bang ciang om thei a maw. Tua khat. Tate tua lampi hi lo inah mate kiho theih nading ahi zong inah, kilem theih nading ahi zong inah, palai sep theihna ahi zong, mahamei lampang ahi zong cih khawng ZRA inah plan a nei hiam? ci. Ka ci ciang nang i dot le dawn na nop ka dong lo maw. Ka ci sa pen bel la ei lam pana ei leita i cia maw. Makai ten bel bang ciang gel na nei hiam en zong theihpih khang ei bel i cih dana a support i lelin maw. A sung thu taktak en zong theihpih khang ina. Kei muhna lian a bel. Amau Zorawte bangin zong Mizo kumpi ina kimuhpih hi ina step khatna bang a man ta maw. Hi ina. Tun zong Mizo gama secretary pen thak pen ei mi hi ngel maw. Ei mi hi ngel in tampi tak maban a semto thei lai ding un zong um in. In tuate ei mite sang bangin zong Mizote na ZRA pen thupi ci diam poimawh sa zaw maw. Pi ngaihsut zaw ci ni. In a maban tampi semto lai kha un um ing ina. In ground ah ci ni. Leilak a bel. Tua danin a tunglam pan a CC cihte zong a hua lamten tua ci lo ci la a man di le ve. In tua lam pan ina kihona khat bel lem thei le kilawm sang maw kei muh dan. In a ground pan bel tu ciangciang a thei a meng a ya cio. A thei a meng a ya pai uh hi in ground a bel duty tawh kisai ina gentehna na huan suang lu le na kap kul ve. Tua danin bel kimuh kibang ci dia muitang kisinna, muitang kisan sinna, thautang sinna dan bel om to neknek lai kha din um mawimawh tawlkhat. Ahi zong a bul lam pan ina ZRA i cih zong amah cabinet om mate ina. In Zomi Council i cih khawng zong amah thu tampi tak nei hi. Tampi tak gelna nei un teh in tua vai gal vai bel sawt lo ding um keng ahi zong ground lian a bel huang kikan ahi zong ina naupangte kituak vat cei bia zong kikapna bel om toto lai kha ding maw tua thu a pian masia. In a tawpna kisia in a kisia suak ding namte i khol khang maw in a solution khat a om ding ci bel kei muhna hi in maha mei leuleu bel ZRA makai lamten kei thu bel mang ken cin kei muhna tong kibang khol ken cin kei bang hi leng bel kei deihna bangin pai hi lel ei guak kua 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 in AA te ta le kua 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 hi na ko SAC te ta le maha mei lo tawh tu hun te leitung gal kilo zo lo. Kua ma kilo lo. Amau zong Sen India Russia tawh maha mei mana a lok zo lo hi ve. Maw tua hi na CC pen ci siam ni na ei tua that teng that that te cia tu dong mah lungkim lo hi te kipawl thei lo di te. I kipawlpih thei ding lo. Tuate langkhat a ding. A langkhat a dingte tawh i kipawl kul ding maw. Kipawl cih teh ni le lam khempeuh kipia zaw kei ven cin a thu ah. Kihuh ding ahi zong a sa tho tong kisai lo maw. CB te, CB sung CB kipawl dan le CC kipawl dan a kiban lo na maw. CB pen, CC pen Chinland Council pen. Tua PDA ahi zong ina, Y zong ina, CCN ahi zong amau Senthang, CDF ahi zong, CDF Tonzang ahi zong mate. Tua phoi nang no kei kei zong tun khat i a kipawlna uh ina. Tua pen, tua sung pan a CDUC pen CNF ten len ina. Amau deih banga, amau a neng piakna, tua hi ding, tua hi ding, tua hi ding cia. Amau siman khan khoi ahi ve. Manage maw. A CB pen, CNF te i khon, CNF te na, CC a khon phul banga, CB pen, Falam, CNDF ahi zong, Zoland ahi zong, Matupi te ahi zong, tua Mindat te ahi zong, khat i khon phulna hi lo. Tua pana makai kitel ina, mate, combine ina. Zoland te amau amau. Falam te, CNDF te amau amau. Maw, Mindat te amau om. Hihte i power, hihte i power ci om tuan lo. Ahi a ngah lo dih la kikum khawm, do khawm dih, do khawm dih. Ua te i bangcia bahu a meng le, ana a meng tawh pai hi lo. Tua hi ciangah ZRA bang, ngetena CB ah, zuai theih nading ina khensatna nei ina a kisam teng bang na khat thei lo maw. Pen ZRA pen ZRA hi lele. Ahi a CB tawh mahamei ci nai lo. Ci nai lo. Na ci dom na bel mahamei nei lo hoih maw. Hoih pen. In kei ngaihsutna bang ah, ci ni na online khawng kigen zikzuk ci ni. Tonzang khawng bang. CC Tonzang a CC te bang i sim gawp sang. CB bang tawh LS mahamei bawl dingin Lentang dungah Falam a riah huah khak tan suk leng Tonzang bel do kul lo a, bui aw kai ve maw. A CC in hong control thei nawn lo. A lulua ei lamte in khak tan thei, Falam in ama lamte ci bang dan. Kha lamte na hih Falam te dim lam a thu nei zo nawn lo ding ka ci nawn na maw. In tua dan khawng zong kei lampi om sai maw. In ai hang makai taktak te na mau bang ciang ngimna nei a, koi ci hiam ci bang ei cian pia kei zong kei zong. Makai te khuang sung a Meitei ngun a kan hiam kan hiam ci thei khang maw, ngun khawng a fang hiam ci maw. Tun ka kipang to lua hi, vanleng kapna zong kinei hi. Tua sa pa kap kap thei. Kilau nawn lo hi leitung cih dan hi. Tua sa pa kap le Thantlang zong kia ben maw. Thantlang a ka vanleng khat tua sa pa kikap ke lian. Cih dan hi. Zomite maimai nawn lo. Tua dan in cei, ina lungdam ei tuni hong en khempeuh maw. Mai lam ah hun i ngah leh kikum toto ni ei, ina. San theih loh gen khia hawm khia lam le ngaihdam bawm a na khiatsak un la. Itna mah i deih man, mah tawh, hih bang dan a gel hi teh, a tuamtuam khawng in kibawlsak lo ding mah tawh. Ina. Zomite pen, ngen ung ei maw, hehpihna tawh. Zomite pen a suakta giat minam hi ding. Suakta ta ngaihsun thei ding, suakta ta khensat thei ding, pumgup policy zang lo ding. Tate nang i suahtakna, nang i hoih na sakna man taka thu gen thei ding. Mi na ko a le, tua na ko pen nang a zo hi nawn a leltan hi. Hi na. Tua le nang i satna zong nang mi gen thei, mi i satna zong nang ngai thei ding. Nang nga bek gen mi thu gen pen nang ngai nop kei le nang nga pen something wrong hi ta. Hi na. Tua cia picinna kisin ni, cina hi. Tuni pen a dika pen, Zomi kibang, refugee ta tung tektek, boarding gate a om tektek, CDM tektek. Vote khawm, pai khawm, mawtaw khat tawh pai. Vote piak a, vote piak uh kibang lo. Tua pen, a yang an ne khawm, tui dawn khawm, tun a ciah khawm, ni ta lai khawm. Tua pen, kong lah khiat nopna uh pen, thute thu a pai ding, mite mi a pai ding. Tua hi. Tua te, lungdam ei leh. Ci ni leh, vekpi tungah lungdam ei leh, sun ta ni leh. Okay, okay.